Sulat kami mau, sila may manga topic. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, awla-awla na in amu in jimajaga ha Facebook, na sadja na kamu, misan kamu duun ha lawm sin pamaybay niyu, na ukaban niyu sadja in Facebook sin Grand Mufti Region 9 in Palawan, na in adlaw ini paawnun atawa kan tumagna' in pag-iyanun pagsalsila sin amu in pag-Isra wal Mi'raj, amu in hibichara sin manga sila kaulamaan sin kita, yari na ri in muna-muna in Grand Mufti sin kita, in dapit pa tuu niya yaun hi Ustaz Abdul Mujib Arif, in yari dapit pa lawa ku hi Tuan Isma Dilla Dallani, in yari niya Ustaz Jaitun, iban sin kaibanan, wala' pa ri maratung, na insya Allah, panaingug kamu katan, manga kataw-taymanghuran sin kami, alu awn makawa' natu' pangadjian, amu in hibichara sin manga sin kaguruhan sin kita, sin parihalan sin pag-Isra wal Mi'raj. Na in tiyap-tiyap guru, awn da laung ta biya' manga topic, labi luba' namin exclusive tuud ha pag-Isra wal Mi'raj. So, in bihaun, in tumagna' dimihil katu' kabtangan, pangadjian, way na dugaing dayn sin mufti natu' kalasahan, hi Patuan Ustaz Abdul Baqi Abu Bakar. Yan pa yaun, ati ku kaputan. Na, kuwan, maka-obstruct. Ini. Di' maka-obstruct. Kuwan ku. Kasi ukam. Kasi ukam. Jadi, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahuli dayn duun manga kataw-taymanghuran namu', bangsa Muslimin, na mabaya' kami mahalayak kaniyu bihaun bulan Rajab na. In bulan Rajab, bulan pagsasadya, pag-ibadat, malaggu'. Bulan Rajab, awn parakala' di bukun sadja pagba'gu sin ini pagpatagu sin ginhawa atawa iban pagpakusug sin ini laung sin Milikan spirit, nyawalihan. In ini parakala' lalu dakula'. Sabab di ha bulan Rajab, bayta' sin manga muttapak in manga ulama, Bulan ini Rajab, pitsa 27, amun in pagiyanun naawn in Isra wal Mi'raj. In pagiyanun Isra, hati niya amun pagpapanaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayng ha kudrat, iradat niya, iban wisdom niya, ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayng ha Masjidil Haram sampay pa Masjidil Aqsa. Dayng ha Masjidil Aqsa, dayn tu siya piyasakat pataas. Sampay nakaliyu siya sin pitung lapis langit. Duun ha Masjidil Aqsa, nagsamud na siya, nagbak iban sin manga kanabi-nabihan katan, piyapanjari hinang sin Allahu Ta'ala. Bayta' riwayat sin manga ulama, in taud sin manga anbiya duun, simalubung, hati niya, simabu sin pagdating sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, 124,000 nabi. Kandi in amun nabi iban rasul nasabbut ha lawm sin Qur'an amun 25. Amun ini yadtu wajib hipapaingat katu'. Na in Isra wal Mi'raj, bukun parakala' anak-anak, parakala' limpal tuud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin Qur'an Mahamulliya. In nasabbut, parman sin Allah, من آياتنا إنه هو السميع البصير. In yan, parakala' landu', malaggu', ha kabuhian, bukun sadja sin Nabi, sampay pa kamatay, iban kabuhian sin katiyu Muslim, sa kaumulan sin dunya, dayng ha tikmil kapag-Isra wal Mi'raj sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na hibayta' dari kaniyu sin manga tau masa sin kissa sin Isra wal Mi'raj, may baha' kimugdan duun in pag-Isra wal Mi'raj. Na in yaun, pagba'gu sin paltubuhan, sin nyawalihan, sin katan Rasul sallallahu alayhi wasallam. In yaun bukun tahan-hana, siya in miyanaw madtu, atawa limupad madtu pa Masjidil Aqsa. Sabab in maana, أسرى بعبده, in asra amun pagtulak-tulak sin waktu dum. Manjari asra in Allahu Ta'ala amun way sakutu niya. Way sakutu niya ha kusug. Way sakutu niya ha kudrat. Way sakutu niya ha iradat. Wayruun sakutu niya ha kusug, ha katan. Na, pagka laung na aku way sakutu aku, piyapanaw ku. Hindum. In ipun ku. Na hati piyapanaw ku in ipun ku, bukun laung na piyapanainip ku. Bukun laung na miyanaw siya sa hina-hina niya, bukun. Piyapanaw. Piyapanaw ku. Hati niya kudrat iradat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sin waktu dum. Na in waktu dum sin ini, 27 sin Rajab. Tigid lum bitu-bituhan. Duungan niyu marayaw. In dimungug sin Isra wal Mi'raj, sakaula-ula, bang kaw dumungug, nakaagad kaw. Allah. Yaun kaw sakup, nakaagad kaw ha pagkuwan yaun. So, dungugan niyu marayaw ha manga maghiril sin kissa. Biya' yan. Dayng ha Masjidil Haram, tudju pa Masjidil Aqsa. Mayadtu. Bang mag-Isra, hati niya, dayng pa Masjidil Haram, madtu pa Masjidil Aqsa. Biya' yan. Unu, laung na, pakitaun namu' siya sin manga katanda-tandaan namu'. Tanda' sin kusug namu', tanda' sin kawasa namu', hipakita' namu' kaniya. Hipakita' namu' kaniya in ini katanda-tandaan, iyan ha tampat labayan niya katan yan, amun laung na dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala barakat. Hati niya in kadasa, hati niya lauta, holiness. Dayn bang ini hulilan in Masjidil Haram, katan sin amun ini liyabayan sin Rasul, nasugpat yadtu bilang hulilan katan. Hikaruwa niya, in Rasul, piyalabay siya ha katan, dayn naman ha piyag-anakan, atawa kiyahatihan, atawa kiyakubulan, sin manga nabi nakauna dayn kaniya. Nakalabay siya ha hula' amun in wala' pa kakadtu niya. Amun in Madinatul Munawwara. Sabab tumtuma niyu, in hijra, hijra pagyan, paglain dayn ha Makkah sin Rasul, tudju pa Madina, puas 1 tahun, dayn sin Isra wal Mi'raj. Na piyakita' Rasul sallallahu alayhi wasallam, in kadtuan niya. Amun laung nakita' ku matay in pagyan hulma'. Laung Jibril, naug kaw ri, sambahayang kaw. Sumambahayang in Rasul. Unu ini, laung na in hula' ini, makapaglain kaw mari. Amuna in Madinatul Munawwara. Pag-ubus, nakalabay siya ha kiyalabayan sin Nabi Musa. Sa kubul sin Nabi Musa ha Sinai, sampay dimatung pa Masjidil Aqsa. In liyabayan niya yaun katan mataud piyakita' kaniya. Piyasakat siya ha binatang in ngan niya Burak. Mayta' tuud bukun diya na siya malimupad? Bihayan. Si Jibril, si malaikat siya. Sabab in yadtu kakayaan sin dunya. Jari pa siya ha dunya. In panglaggu', in tau malalagguun ta. Ha jaman yadtu, amun laung ta bang biya' jaman bihaun, pasakatun ta kar malingkat. Biya' manga Rolls Royce, ha jaman biya' manga Ducati, manga Pajero, inday di' ku na kaingatan, wayruun kar ku, in manga ngan sin manga kar yan. Hati niya, bang mu lagguun in tau, ha jaman yadtu, na pasakatun mu kuwan, dahan mu kura', pasakatun kura', pakulan in kura' marayaw. Kuwan, panglaggu'. Biya' manga pangantin, pasakatun ta ha kura'. Decoration. Biya' manga ini tau lagguun mu, pasakatun ha kura'. Bihayan. Da yadtu kakayaan sin dunya. Hangkan siya piyasakat ha kuwan, ha Burak. Oh. Lapay na mun sigla' yadtu. Di' na in maabut in tikang sin Burak. Di' na in maabut sin pangatud mu, amuna in haba' sin tikang niya. Allah. Bihayan. Na sa, bihayaun ha jaman ta bihayaun. Na, itung laung ta awn na mabiya' sin sigla' sin Burak. Sabab bang tulakun mu in Masjidil Aqsa, dayn ha Masjidil Haram, maabut na ha jaman bihaun Yaman. Bang kaw sumakat ini kuwan. Bang kaw sumakat jet plane. Daw in sakatan biya' manga rocket, na bukun na Yaman. Mari maabut minitan. Bihan. Sabab kita' niyu, in pagbunu', ha waktu amun pagbunu' sin ini Iraq, iban sin Milikan. Na, in rocket, dayn ha Baghdad, tudju pa Riyadh, tudju pa kuwan, sasaat. Bihan. Na. Sabab yadtu, ha susungun. Bihayan. Awn da masigla'. Agun laung ta makasigibu, biya' sin sigla' sin Burak. Yadtu parail. Bihan. Na hangkan piyakita' kaniya in manga kuwan ini katan. Mahinang ta pamimintangan. Sa kaula-ula, in risala sin katan anbiya, daakan sin Allahu Ta'ala piyanaug ha katan anbiya, kami di manabihan, nagsusugpat da katan. Hambuuk da. Sumagawa', magpinda-pinda in dagbus, sabab dugaing hula'. Oh. Ha jaman bihaun in pagsakatan ta manga kar, manga kuwan. Na jaman yadtu in pagsakatan sin tau, manga himar, manga bagal, manga kura', manga unta'. Bihayan. Da bang manga tau rayahan, manga kuwan bihan na. Di' ta na kaingatan unu in pagsakatan nila. Na piyakita' kaniya yaun. Nakita' siya, hikissara kaniyu, in kissa Isra wal Mi'raj, sakaula-ula nakaagad kamu. Sakaula-ula duun kamu nakaagad. Kiyalabayan niya katan yadtu, in tampat hi Musa, in piyag-anakan ha Nabi sa Jesus, sin Nabi Isa, bihan, piyakita' kaniya, piyasambahayangan kaniya. Sampay piyakita' kaniya, in narka', dengeg kamu marayaw. Piyakita' kaniya. In nakaruwa niya nakita', amun manga tau ha lawm sin narka'. Nangasubu siya kuwan. Awn kita' niya nakaruwa. Kita' niya di ha gumi, iban kita' niya ha langit. In kiyabayta' niya, amun kita' niya di katan, hibayta' da siya kaniyu, sin magkikissa, sin Isra wal Mi'raj. Hibayta' niya da kaniyu. In kita' niya amun nakaruwa, amun in maggagandariba. Siksa' maggandariba. Nakita' siya naglalanguy ha suba' dugu'. Ha suba' apul, naglalanguy. Awn magtitilu' batu pa lawm simud. Awn magtitilu' batu pa lawm simud niya, naglalanguy siya ha lawm dugu'. Laung niya, "Hisiyu yan?" Na, laung niya, "Manga ummat mu magkakaun gandariba." Oh. Na didtu ha langit, hibayta' niya kaniyu. In amun manga kita' sin Nabi. Kita' niya in ini. Awn tau, dungugan niyu tan marayaw. Awn tau kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam didtu. Biya' manga laggu' bay in laggu' sin tiyan nila. Tau sa in tiyan nila biya' manga laggu' bay. Nahipu' sin has. Kaginisan sin has, sa tuwalaw sin baran, hangkan da tuwa laggu' bay. Laung sin Rasul ha Jibril, "Unu ini?" Laung niya, "Manga tau," laung niya, "manga ummat mu." "Uy, na mayta' ini bihan? In ini, tiyan nila biya' manga laggu' bay, nahipu' sin has." Na laung niya, "Amun manga tau magkakaun gandariba." Biya' yan. Hibayta' da kaniyu kita' in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ubus. Nag-imam sila, in Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha katan anbiya. Hati niya manunjuki in risala sin katan anbiya hambuuk da. Sa' nagdidibiluk. Sabab, in manga nakauna kanabi-nabihan, di' mayan laung niya in ikaw rasul sampay pa Pilipin. Sabab, way pa tau pa Pilipin. Wallahu a'lam. Way pa tau, way pa tau hinduan. Manjari in manga kanabi-nabihan kataw na, rasul sila, paghindu' ha kawm nila. Pagka in Nabi Muhammad, pagka siya ini Nabi katapusan, katapusan na siya sin kanabi-nabihan, bihan, na piyakita' na kaniya katan. Bihan. Piyakita' na kaniya in lawm sin langit iban sin lupa'. Katan. Sa' in pag'iyanun Mi'raj, Mi'raj hati niya hagdan. Hati niya pagsakat. In hagdan pagsasakatan. Yan hati niya sin Mi'raj pagsakat harap pataas. Biya' yan. Na didtu kiyabalanggalan niya, da isab, in amu manga kamatauran sin kanabi-nabihan, amun kiyapara mari pa dunya. Iban kita' niya buhi'-buhian, iban pagtamung nila marayaw. Nakusug yadtu sin Allahu Ta'ala. Mayta' kita' niya laung niya, sin miyatay sila malugay na. Aku na na. Kusug sin Allah, bukun dan makuan ta, ma-imagine ta. Hangkan na timagna' in Allah Ta'ala na mayta', سبحان الذي أسرى بعبده. In mahasuchi in Allah Ta'ala, way sakutu niya. Ha kusug niya, ha hinang niya, ha sipat niya, ha katan, way sakutu niya. Isa-isa niya. Manga kawasa. Yan, na, bang kaw dimungug sin kissa sin Isra wal Mi'raj, amun hikissa kaniyu, sakaula-ula nakaagad kamu. Yaun kamu kikita' nakaagad kamu. Sampay nagbalik. Pagbalik na in Masjidil Aqsa, Tabihan, sin duwa waktu yadtu ran. Nagbalik siya, simakat na siya ha unta', nagbalik. Ay, kuwan yadtu, bukun ba unta'? Unta', burak. In burak, hihukut nila didtu ha kuwan. Ha lawang sin ini Masjidil Aqsa. Bukun amun gibayan hi Masjidil Aqsa bihaun, bukun. Biya' yan. Nakita' niya na isab, in manga tau amun uwi' dayn ha hula' Sham. In manga tau karaban. Awn pakiyalabayan niya, awn tubig minum siya bihayan. Awn pakiyalabayan niya, nalawa' in hambuuk unta' nila. Awn pakiyalabayan niya, nakanat in unta' nila. Manjari, namayta', in bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس. In katan laung niya bihayan, ini piyakita' namu' kaymu, katan yan mahinang pitna ha manusiya'. Sa' namayta' in manga, لنريهم من آياتنا. Hipakita' sin Allahu Ta'ala in tanda', katanda'-tandaan niya. Ya, kita' niya in buhi', kita' in patay, kita' niya in surga', kita' niya in narka'. Yan. Sinu hati niya? Na in kita' niya tu bunnal. Subay kita mag-ayan. Yan. In kissa sin Isra wal Mi'raj, subay ingatun ta sa kaulaw na nakaagad kita. Ay kamu rumungug sin manga puting, sin manga siyud-siyud sin saytan, di' kamu parungugun sin kissa sin Isra wal Mi'raj. Parakala' dakula'. Parakala' dakula'. Hikita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Nakita' siya tau na sampay amu man nag-urul-urul kaniya. Laung niya bihan, "Na hisiyu yan?" Laung niya, "Sigla' na sadja kaw, ikaw magmain kanila yan." Para mayta', manga saytan laung niya, manasat kaymu. Yan. O kita' niya sa manga tau yapaan. Hati niya ambush siya. Iban tanju'-tanju' nila bihayan. O, unu isab in manga ini? Na, laung niya, manga yan, laung niya, amu na ini manga kuwan. Manga ini Iblis. Hati niya. Ini kuman kaymu. Na laung niya manjari. Na laung niya, baca kaw duwaa ini. Hibayta' nila sa manga magbaca kissa wal Isra, unu in duwaa biyasa sin Nabi. In yadtu katan, bang mabasa mu, bang Iblis da, atawa pag-anu manga lutaw, atawa kagin sa katan, way yan, lanyap katan. Pagbaca niya sin duwaa yadtu, nakasungit pa simud nila in kuwan katan, amun biya' tanju' yadtu. Ilaw, way, napudda sila katan. Kita' yan sin Rasul. Na in kita' in sasat, bukun sadja bihadtu. In bayta' Qur'an, in sasat katu' in saytan, dayng ha tuu ta. Dayng ha unahan ta, di' kaw kaniyu marayaw. Biyabanggaan kita sin saytan. Dayng ha unahan mu, dayng ha taykud mu, dayng ha tuu mu, dayng ha lawa mu. Biya' yan. Na bang biya' yadtu, bukun in pangannal mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In iban mu saytan. In nagdihil-dihil sin pa ū mu saytan. Biya' katan. Na, in dimension niyu laung sin Milikan, in tampat, biyatangan mu, pila pidjul. In nasabbut yadtu, 4 pidjul. Paunahan, paulihan, patuu, palawa. Ha lawm sin Qur'an. Unu pa in pidjul? In pidjul, taunum. Unahan, ulihan, tuu, lawa, baba' iban taas. Na mayta' in saytan di' wala' nasabbut in baba' iban sin taas? Sabab in baba', pagsusujuran ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' masuuk sin saytan. Bang kaw magsusujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, timutunay sin sambahayang pa Allah Subhanahu, di' masuuk sin saytan in yadtu. Di'. Lalu na in pataas. In pataas amal. Pataas. Pag-angkatan. Na sabab yadtu, di' masuuk in tau mag-amal, ibadat. Biya' bayta' da sin saytan, na mayta', di' kami makasasat ha ipun mu. إلا عبادي المخلصين. In manga ipun mu amun tuud ihlas kaymu, di' kami makasasat kaymu. Sin burak. Na, hibayta' da kaniyu unu in kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Didtu ha Isra wal Mi'raj, in important, duun na yaun dayn katan-katan. Paglabay niya nagbalik ha Nabi Musa, iyasubu siya. Unu in kiyahadiya? Di' ku kanutud marayaw. Unu in kiyahadiya sin Allahu Ta'ala pa manga ummat mu? Laung niya, piyarahan in ummat ku sambahayang kayman waktu. Laung sin Nabi Musa, "Ya Muhammad, di' kaya sin manga ummat mu in kayman waktu sambahayang. Makusug in ummat ku dayn sin ummat mu. In kamu, bang aku tuud nalup, duwa rakaat na. In ammal namu' pa Tuhan, duwa rakaat. Di' pa, katinggalan pa sin tau, sin manga ummat. Na biya' diin na in manga ummat mu, malam dayn ha kuwan. Dayn ha kuwan. Balik kaw." In hati magtubang balik, mangayu'. Mangayu', bukun magtubang balik, madtu mari kun. Hati magtubang balik, mangayu'. Mangayu' siya. Tiyap-tiyap mangayu', dagdagan lima. Tiyap-tiyap mangayu', dagdagan lima. Balik na kaw. Sampay naabut na kuman lima. Laung sin Nabi Musa, "Balik na kaw." Mataud pa siya yan. Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Masipug na aku mangayu' magbalik." Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hinang na in lima, biya' da amura in kayman. In hambuuk sambahayang, biya' sin 10. Hati niya in lima waktu, amura in kayman. Na, laung sin Nabi Musa, "Salam duwaa kaymu." Bihayan, bayta' sin manga kaymu ulama, timangis pa in Nabi Musa. Mayta' siya, hati niya laung na bihan. In Nabi Muhammad, mahuli dayn kāku', mataud in ummat niya dayn kāku', bihayan. Sampay, in bayta' sin kaibanan, wallahu a'lam. Laung na bihayan. Ini, bang ku mapangayu', mabaya' aku magbalik pa dunya, ampa aku mahinang ummat sin Nabi Muhammad. Yadtu. Na, in kita ummat sin Nabi Muhammad, subay kita makuyan. Subay pagduyag-duyag ta unu na in Nabi Muhammad. Ayaw haram in imingat Nabi Muhammad. Ayaw haram in kimita' sin imingat sin amun magad kita Nabi Muhammad, mag-Isra iban mag-Mi'raj. Huun, agad kaw. Bihaun. Agad, pagari pangatayan mu. Agad kaw, sampay pa pitung lapis langit. Agad kaw. Biya' unu in kita' sin Rasul, sa' ula-ula yaun kaw nakaagad. Na, sabab tu dumungug kamu sin kissa sin Isra iban wal Mi'raj, ingatan niyu tuud. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, bumaw na kadtu siya. Awn piyakita', kanya piyakita', awn kita'. Unu in pag'iyanun kita'? Hati niya, dihilan siya kusug. Sa' kaulaw niya siya, biya' da manga malaikat, in kakitaan sin malaikat, kakitaan niya na. In karungugan sin malaikat, kunu' ba, in kita in pagdungug ta ini, kota, limiyu sadja kaw 12 kilometro, tudju pataas yaun. Way na oxygen, way na kabuhi' ta. Way, dayn siya limiyu pa sin pitung lapis langit. Biya' diin kami. Biya' diin in pangita', biya' diin in kuwan. Pagbuhus. Ayaw kamu tuud masa. Parayawa niyu in pag-akida niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mayta' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ونحن أقرب إليه من حبل الوريد." Labi kami masiuk pa manusiya', dayn sin ugat ha batang liug niya, amun ini. Sabab in sasiuk-siuk mari pa baran ta, amun ugat ini. Mayta' yadtu? Bang mu tas-tasan sin laring, magtuy amun ugat, hablil warid. In ngan niya. Mayta' yadtu? Laung niya masiuk mawn kaymu. Sabab bang ku sukurun in layu' sin yaun mari kāku'. Laung ku, hangka mituru. Unu ba in sukurun, bukug ku. Atawa taykud ku, atawa unud ku. In layu' mu, bukun, pais ku. Pais ku iban pais niya. Pais ku iban pais niya. Bang kaw magmiter, bukun unud ku, bukun leun ku, bukun bukug ku, bukun. Manjari, in sasiuk-siuk mari pa pais mu, amun in ugat ha batang liug mu. Sabab bang ini tirakun mu, ugat magtuy. Ugat, wayruun na tampad. Biya' manjari amun in sasiuk-siuk mari pa pais ta. Oh. Na, yadtu, Isra wal Mi'raj. Na bihaun manga tuwan. Jari kita sumud pa Isra wal Mi'raj. Biyayta' nila na. Bayba' kimugdan ha waktu yaun. Ha waktu yaun, dum bitu-bituhan. Hangkan nahinang pitna, laung nahinang pitna, in hati pitna, tukasun siya sin tau. Laung Nabi, nakadtu kaw. In lugay na pukpukan in kura' namu' akid, paragan in pamatihan hangkabulan. Buhi' ban kami hangkabulan. Pag'ubus, minig kaw dayn di. Dayn ha tugan sin dum, nakabalik kaw, way pasubu. Bihayan. Na wala' siya nakapamasjid Masjidil Aqsa. Iyasubu siya. Sin manga kuwan. Biya' diin lupa sin Masjidil Aqsa. Duun bitu-bituhan. Hikakadtu niya. In kiyalabayan niya kadtu, duun bitu-bituhan. Sa' may kikita' niya. Na bukun in laung sin, لنريه. Hipakita' namu' kaniya. Bukun siya in nakakita', bukun hipakita'. Hati niya dihilan siya pakita'. Misan tingin lum bitibuhan kikita' niya. Na, risala sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in yan sahaya sin dunya. Na, ay kamu maka sin sasat. Na mayan sin manga maghurapat. Bang kamu awn nagkakaput sin manga hurapat ini, pagtawbat na kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hurapat, mag-Nur Muhammad. Bihayan. Bang ingat, biya' diin pag-ingat sin Allah Ta'ala sin langit, paghinang sin lupa', paghinang ha apu' Adam. Sampay awn na nakupul tuud sirik, paghinang ha Tuhan. Awn pa sirik lumaggu'. Sin laung mu in Tuhan hinang di' kabiha' ini, di' kabiha' ini katan. In Allahu Ta'ala, هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. In Allahu Ta'ala, siya in awwal, way panagnaan. Siya in katapusan, siya in the last, way katapusan niya. In Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panagnaan, way ini, awwal, way panagnaan. In Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya in Tuhan, the last, wayruun isab katapusan. Biya' yan. Yan, in siya katan, sakup sin ingat niya. Bihan. Ay naman kamu magdungug sin magpamalikata, sin kitab Hikayat, ha bahasa Malayu, laung na Nur Muhammad, dahun kaw maglingkud ha Balay Puti', ha manga kuwan, in yan bukun bunnal katan. Ingatan niyu. Yan. Bukun yan pagpangadjiun. Pagpangadjiun yan. Bukun kissa-kissa ipagkuwan ha lawm, ha bay kuwan. Ha ini Balay Puti'. Bukun. Bukun ilmu' ipaghindu' ha tunga' dum tingin dum bitu-bituhan. Bukun. In bayta' sin Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala. Yan ha lawm sin Qur'an. قد جاءكم. Tumtuma niya, Suratul Ma'idah ayat 15. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Mattan tuud, dumatung kaniyu. In hati sin nur ini sahaya. Bukun sahaya sin Muhammad. In maana sin sahaya, ilaw. In dunya ini tingin lum katu'. Pagdatung sin risala, mission sin Nabi Muhammad, ilawan na. Nakita' ta na in yaun taga tunu', in yaun malummi', in yaun taga lubang, in yaun taga kuwan. Sabab sin, sakaula-ula bihadtu. In hati sin sahaya, in risala sin Nabi Muhammad, amun daakan diyara niya piyaghindu' katu', sakaula-ula, ilaw, ilawan na in dunya katu'. Ay kaw magtiuk mawn, taga lunghag, malusut kaw duun, katunukan kaw duun, kakuwanan kaw duun. Ay kaw mamakasin, undang magsikrit-sikrit na Balay Puti'. Bukun bunnal. Yan in Qur'an. In nur, in maana niya, message sin Allah, message sin amun diyara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amun risa sin Rasul. Hikaruwa in nur amun pag-iman. Sahaya, piya sin alam sin pangatayan mu. Mapinig mu in mangi' iban sin marayaw. Mapinig mu in malaggu' iban asibi'. Oh. Hikatu niya, agama Islam. In agama Islam, sahaya. Sahaya. Hati niya, sahaya, paghindu' kaymu. In tingin lum piyasawa kaymu. Biya' yan. Manjari in ngānan nur. Bukun hati niya, لقد، قد جاءكم من الله نور. Laung niya maana sin nur, Nur Muhammad, bukun. In Nabi Muhammad, namayta' siya. Namayta'. Hadis niya. Dungan niyu marayaw. أنا أشرف ولد آدم في الدنيا بلا فخر. وأنا أشرف Bani Adam, ibnu Adam, في الآخرة بلا فخر. Ha waylaun na pag-abbu, aku in samulliya-mulliya anak. Anak sin apu' Adam, anak sin Adam. Hati niya anak apu' Adam biya' katu'. Ha way pagbansang. Aku in samulliya-mulliya anak sin apu' Adam. Hati niya tubu' sin apu' Adam ha adlaw ahirat. Ha wayruun pagbansang. Hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wala' nagyari ku in laung niya in aku piyapanjari sin Allahu Ta'ala dayn ha nur. Atawa piyapanjari aku sin Allahu Ta'ala dayn ha pilak atawa dayn ha bulawan. Bukun. Biya' yan. Dungan kamu, pagtawbat kamu, manga kamu nakarungug yan. Oo. Way ha Qur'an, way hadith. Oo. In Qur'an pagka قد جاءكم نور, misig amun risala sin Rasul. Amun diyara paghindu' katu', hikaruwa sahaya sin pag-iman, hikatu sahaya sin paghindu' sin Islam. وكتاب مبين, amun Qur'an, amun limilay sin katan, manahut maaslang, piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' yan. Na laung pa sin Qur'an, baytai, O Muhammad, in manga ini manusiya'. Laung na bihan. Halaw, parman sin Allah Ta'ala, إنما أنا بشر مثلكم. In aku tau ra biya' kaniyu. Biya' da aku kaniyu yan tau. Tau, piyag-anak sin tau. Awn ina' ku, awn ama' ku, awn kuwan biya' katan. Tau aku biya' kaniyu. Wayruun sipat ku dayn didtu. إنما للحصر. Oo. Way sipat ku duun. Buwat malaingkan in aku manusiya'. إنما أنا بشر مثلكم, biya' kaniyu. Tau ra aku biya' kaniyu. يوحى إلي. Sa' in aku, kiyapanawan aku sin Allahu Ta'ala wahi. Hangkan aku makain panghindu' kanukan, piyanawan aku sin Allahu Ta'ala wahi. يوحى إلي. Na in wahi piyanaw kāku', إنما إلهكم إله واحد. In Tuhan niyu, hambuuk da. Wala' nagiyan in Nabi piyapanjari ku. Wala' in Nabi nagiyan in aku ini dayn ha bulawan. Na mayta', dayn aku ha anak apu' Adam. Piyag-anak. Biya' yan. Hadith. Yan. Yan in Qur'an. Ini matampal. Na, in yan, hikaruwa. Dahun kamu sin tau magbaluy puti'. Ay, kamu maya. Yan. Dahun kamu pakasirikan. Yan. Magbaluy puti'. Biya' diin in paghinang sin Allah Ta'ala sin langit. Biya' diin in paghinang sin lupa'. Biya' diin in paghinang ha tau. Biya' diin in paghinang ha apu' Adam. Biya' yan. Dahun kamu magbaluy puti'. Puting yan. Pagtawbat kamu, manga awn kamu kiyahinduan bihan niya. Pagtawbat kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Well, na mayta' in Allah Ta'ala limpal ha lawm sin Qur'an. Ha Suratul Kahf, ayat ka-51. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. Way piyakita' ku tau, way piyakita' ku hisiyu-siyu ha waktu naghinang aku sin langit iban lupa'. Way ku piyakita'. Wala' ku sila amun tau piyakita' misan biya' diin in paghinang ku kanila. ولا خلق أنفسهم. Wala' ku piyakita' biya' diin in paghinang ku kanila. Daun makabayta' kita' niya in Tuhan amun naghinang kaniya. Biya' diin in paghinang kaniya. In naghinang aku sin langit iban lupa', way piyakita' ku. In naghinang aku ha tau, baran nila, way piyakita' ku sila. Awn hangkatau mamayta' kita' ku in paghinang kāku'. Ha kuwan. Biya' diin kapakita' sila. Way laung niya tau nakamilik bisan biya' atay karaw, ha lawm sin langit iban lupa', milik ku katan. Way kamu nakamilik unu-unu ha langit iban lupa'. Way. Aku in naghinang, aku in tagkawasa, aku in magbaya'-baya'. Hikaruwa. Wayruun in Allahu Ta'ala namayta' ha lawm sin Qur'an, unu in tagna' hinang niya. Wayruun, kabakan mu, unu in tagna' hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun. Hatihan niyu yan, marayaw. Bang awn kakitaan niyu biya' manga kuwan katan, awn biya' manga, kalu-kalu in maksud nila, figurative. Hati niya figurative biya' manga unu in pagtawag sin ini, Anggalis yan. Medium. Unu ba, idiomatic. Idiomatic expression. Hati niya figurative in pagtawag. Sin awn manga, kita sa mayat pag-English di ha ini. O, sabab in di ha ini, mayat pag-English, sabab mabilang laung na educated. O. Bisan da way pangingat niya unu-unu. Bang mayat na mag-English, educated daw. Biya'. O. Na figurative. Na, wayruun. Biya'. Paghinang sin baran nila, paghinang sin langit sin lupa'. Iban wala' in Nabi namayta', in hinang ku tagna' ini. Way ha Qur'an. Way hadith. Wayruun. Ya. Bisan in Rasul, iyasubu siya. Iyasubu siya. Sa' matay in qil, yad'u, kakitaan niyu yan katan. Laung in Nabi, nagda, kita' sin Nabi in Allah. Kita' sin duwa mata. Kita' in, way ha Qur'an. Way. In ha Qur'an, laung Nabi yan, namayta' in Qur'an. In Allah Ta'ala, لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. In Allah Ta'ala, di' maabut angan-anganun ta. Di' maabut kitaun ta. Di', siya in makaabut ha yan katan. Isa-isa na ulun. O, siya in makaingat sin kayukjukan sin katan. وهو اللطيف الخبير. Iya, iya. Hikaruwa. Ayat sin Qur'an. Laung niya, ما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا من وراء حجاب أو يرسل رسولا. Wayruun ha hambuuk manusiya'. O. Na rahasiya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naghimatungan, naghimumungan, buwat malaingkan in yan katan wahi sadja. Wahi awn tampan. Wahi awn tampan niya. Hati niya bukun yan. Atawa wahi awn tampan, hati niya wala' siya kakitai. Hikaruwa niya, wahi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyara ha malaikat. In wahi sin Allah Ta'ala, amu Qur'an, piyara ha malaikat. Amu yan. Na. Tumtuman niyu yan. Bakas iyasubu sin tau ini in Rasul. Unu, kita' mu in Allah Ta'ala, Rasul Rahman. Nakatu' kaw, nakatu'. Kita' mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, رأيت النور أنى أراه. Nakita', in kita' ku sahaya. Wala' iyan kita' ku in Allah. Wala'. Sa' in manga magmamaana manga kuwan yan katan ginis na. O. Biya' diin in kakita' ku kaniya. Sahaya in kita' ku. Sulay kaw kunu'. In kitaun mu hanggang kaw in layu'. Butangi in mata mu, kayman kuwan ja kuwan. Kayman watt. 10 watt. Kuwan bihayan. Lamba yaun, makaw makita'. Bat naraug in sahaya sin mata mu. Sin amun kuwan sin sahaya yaun, lamp yaun. Pagkita' biya' niya mu kuwan, naraug sin kuwan. Di' mu na kakitaan. Misan in hanggang ura. Di'. Jadi kakita' mu Allah Ta'ala, in Allah Ta'ala. نور السماوات والأرض. In Allah Ta'ala, sahaya sin langit, sin pitung lapis langit iban sin bumi. Katan. In ha lawm tigib-tigiban, ha lawm tigidlum, ha lawm di' kuwan, biya' yan. In Allah Ta'ala siya in sahaya. Biya' yan. Na, yan, manga tuwan. Hadiya, piyara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mari katu', amun in sambahayang lima waktu. Biya' yan. Tumtuman, hadiya dayn ha Allah Ta'ala. Na tabukun, tabukan niyu. Tabukan niyu. Tiyatabuk ta sampay in kamatay. Katan. Unu problem kumugdan kaymu, awn solution niya. Sulba in problem kumugdan kaymu. Bang mu di' ma-solve, sabali. Hati niya solve katan. Ini bang awn problem kumagdan ha manga bariman. Mahuli na in duun ini, di' na aku pakuan. Bihaun waktu hipagsasadya, hipag-ibadat. Waktu isab hipaggaganti' taniyu tagub. Unu in hati magganti' tagub? Dumatung in bulan puasa. In bulan Rajab, hipagsasadya sin pag-ibadat taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha bulan Rajab. Pag'ubus bulan Rajab ini Sha'ban, na Ramadan. Dumatung na in bulan Ramadan, pagganti' tagub. In hati niya pagganti' tagub, in tagumangan mu katan, bang naraan na gantian mu na. Gantian mu na. Bang kaw mabungis, ayaw na magbungis. Bang kaw ikut, ayaw na man mag-ikut. Bihayan. Bang kaw mabungis, hulugan na in pagbungis. Bang kaw ikutan, ayaw na. Sabab kagdanan kaw sin duwaa sin malaikat. In duwaa sin malaikat, اللهم أعط معطيا خلفا. In tau mang dihil, narihil itumban. وممسكا تلفا. Ampa in tau ikutan, na, igi na. Ho, igi na, lawa na ini dirilan mu kaniya. Biya' yadtu. Na yan, bulan Rajab, na bihaun, bukun na rule ku, jari na rule sin amu manga bangkita, Isra wal Mi'raj. Tubtub bukun mawdu', bukun bahas. Kuwan. Bang kamu imingat sin Isra wal Mi'raj, dayng ha life sin Nabi, ha Makkah, sampay Haran, sampay kuwan, sakauna-una nakaagad kamu. Dungugan niyu, sakauna-una nakaagad kamu duun. Sampay pa langit, sakauna-una nakaagad kamu. Na, mahuli na in duun. Salam duwaa kaniyu katan, ha manga kataw-taymanghuran niyamu', bangsa Muslimin, amu na ririmulug kamu, bihan. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na yari na bihaun in manga magbabasa sin Isra wal Mi'raj. Alhamdulillah, yadtu na riyug natu' in mufti sin Kuta, amu in salaggu'-laggu' pangadjian, yari niya katu' amahin hati ini, amu in laung dari manga selek-selek niya katan. Na Unu in parakala' kailan? Way problem. Na in Imposible, way problem niya. Sumugpat Allah. Sin pag-Isra wal Mi'raj. Pasabran kami. Ini yan tulung dari mufti ta na. Wasi parakala'. Wasi parakala'. Kasupaw in naglungug yan, na yung na. Awla-awla na in, bang awn nagdara, biya' yan tulung yan, Nur Muhammad. Na, yung na in kabtangan sin mufti. Parakala', in pamaham atawa ka panghati, in Nur Muhammad, in Nur Muhammad, na yan sinabi sara sin mufti ta. Na bihaun, hilin ku na in microphone ha hambuuk guru namu' kakandilan na isab. Na, di' ku kaingatan bang unu in mawdu' niya, na sa' siya na. Itumpa namu' in mic. Ha guru natu', kumain kitaniyu katan, labi luwa namu' in jimajak ha Facebook Live yan. Tawagun namu', way nagpahingi kan Al-Ustaz Abdul Mujib Arif. فليتفضل فضيلته مشكورا. Suta yan. Parakala' dakula'. Ikaw na. Oh, insya Allah. Na, in tau niya na nakaakan. Insya Allah. Kaya hindi mo rin. Niya bakit? Di ini. Agad ka. Di ini. Agad ka mapagriyan. Sampay pa langit, agad ka. Amin. Puntahan pa tayo. Awn da kang kaku'. Kaymu ini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات والمشاهدون عن طريق فيسبوك والمشاهدات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muna-muna, mangayu' aku kamaapan ini kaniyu katan, labi awla na tuud pa manga kaguruhan ku, iban labi awla na ha pag-uhanan sin ini mufti taniyu kalasahan. In ini laung ta biya' di' magbus, sa' kaula-ula in aku ini sumugpat. Sumagawa' in kabunnalan niya in nasihat ha hinduun sin mufti taniyu, bang paamuhun di' na sa yadtu kabunglawan atawa kan di' na kasapawan. Dayn ha sabab yadtu, in kaku' ini bukun ini pamunglawi, sumagawa' pagtaat ha mufti taniyu kalasahan. Biya' na kan pa Tuan Ustaz Abdul Baqi Abu Bakar. Iban ini sarta' in pagtaat kaniya, in yadtu pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban ha Rasul niya mulia. قال الله سبحانه وتعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأطيعوا الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. إلى الآية، إلى آخر الآية. In topic, landu' tuud maluag, dayn ha sabab yadtu, way na sadja rapat, paglamit-lamitan na sin manga ini laung ta kaguruhan, iban ulama taniyu mulia, dayn di ha Darul Ifta, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, in suku' ku ini, sa' kaula-ula dimihil sadja, biya' manga laung ta ini brief, atawa kan biya' kahaupuan, sin parakala' Al-Isra wal Mi'raj, amu in pag-Isra iban pag-Mi'raj sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di' aku magtaki-taki sin ini biya' manga mara'i amu in piyakita' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam ha waktu sin pag-Isra niya iban pag-Mi'raj niya. Sumagawa', kumawa' sadja kitaniyu, maniyu'-tiyu' biya' manga laung ta pangadjian, dayn ha manga hikmat iban ibar, amu in lilayan, dayn sin manga sila, manga ulama, ha ini laung ta hula Arab, iban sin manga laung ta nagtabassa ta, dayn ha kakitaban kaibanan, manunjuki ha tungud sin pag-Isra iban pag-Mi'raj sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insya Allah. Manjari, manga kataymanghuran namu' ha agama Islam, biya' na sin sambat, ha hinduun, nasabbut sin mufti taniyu kalasahan. Mabaya' ku sadja, mabaya' sadja aku didtu siminting ha lilayan niya, sukul ini makawa' kitaniyu pangadjian. Maniyu'-tiyu' dayn ha pag-Isra iban pag-Mi'raj sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hikaisa, In hati sin Al-Isra, pagpapanaw ha Rasul sallallahu alayhi wasallam di ha gumi. Rihla ardiyah di ha gumi. Amuna in parman sin Allah subhanahu wa ta'ala nasabbut ha lawm sin Suratul Isra. Ha panagnaan ayat 61. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Di ha ini, sakaula-ula, tiyutat sin Allahu subhanahu wa ta'ala in pagpapanaw niya, in pag-Isra sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ini amu in jimatu ha jaman sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha wala' pa siya nakapaghijra pa Madinah, biya' sin agi sin mufti duun yadtu, hati niya in paghijra, puas hangkatahun, hangkatahun, hangkatahun. Ampa nakapaghijra in panghu' taniyu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sakaula-ula, in Isra, dayn ha Masjidil Haram, harap pa Masjidil Aqsa. Parahal ha jaman yadtu, in pagtawag sin Masjidil Aqsa, Baital Maqdis. Atawa kan unu ta tu? Quds. Quds, ya. Sumagawa' in yadtu, sakaula-ula advance. Biyayta' kātu'niyu sin Allah subhanahu wa ta'ala, in Masjidil Aqsa, makawa' da magbalik sin ummat Islam. Amuna in jimatu ha jaman sin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Sarta' in Masjidil Haram, wala' pa kiyapag ini, laung ta, wala' pa nakauwi' in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mawn pa Makkah, iban sin manga kasahabatan niya, wala' pa siya hati niya nasampurna' in amun ini maana sin pagngānan Al-Masjidil Haram, sumagawa' in yadtu, biyabayta' na sin Allah subhanahu wa ta'ala in advance. Amu hati ini kaisa pangadjian. Sabab karna' laung sin manga sila ulama, in ini ilmu' sin Allah subhanahu wa ta'ala langkap. Wayruun pagngānan future, amun laung niya istiqbal atawa mustaqbal. Wayruun present. Wayruun past tense. In parakala' sin Allah subhanahu wa ta'ala, in ilmu' niya, langkum, in katan ubus na. Ha pangingat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dayn di ha ini, manunjuki in manga piyakita' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, amun pagbahasahun sin manga sila ulama, mara'i, amu in manga piyakita' ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iban sin jimatu ha pag-Isra, dugaing pa in ha pag-Mi'raj, di' sadja kita ha pag-Isra na. Amu in piyakita' kaniya, ha sūng niya, dumagpak madtu pa Masjidil Aqsa, iban sin pagsambahayang didtu, piyapag-imam siya didtu ha Masjidil Aqsa, in yadtu katan ubus na ha pangingat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dayn ha sabab yadtu biyayta' na sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hati niya in yadtu bukun yan pa laung ta naawn, buwat malaingkan awn na asal ha pangingat sin Allah subhanahu wa ta'ala, buwat malaingkan piyalahil sadja ha jaman na sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in pag-Isra iban pag-Mi'raj sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, didtu na ha jaman niya. Tahun unu tan? Kiyalupahan ku tahun unu. In pag-Isra wal Mi'raj. Research niyu man, bang unu tahun. Sa' jimatu in Isra wal Mi'raj, qabla al-hijra bi sanah, iban ini amu in ini mapuas na nawapat in Khadijah radiyallahu anha, iban sin Abu Talib, amaun sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sambil kiyangānan in tahun yaun Amul Huzn. Tahun hipu' sin kasusahan in panghu' taniyu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ببشريته, ha pagkamanusiya' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' sin nasabbut sin mufti taniyu kalasahan, ha parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. Hati niya awn pagkamanusiya' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biya' da tuud katu', manusiya' tuud hati niya 100%. Piyag-anak, awn ina' niya, awn ama' niya. In Nabi Allah Isa parakala' dugaing niya tu mu'jizat. In piyag-anak kaw sin ina' mu iban sin ama' mu. Nagsababan dayng ha duwa maas mu, in niya tu mu'jizat da isab. In pag-anak ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn ina' niya sumagawa' way ama', in yadtu mu'jizat da isab. Awn pa isab piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala, biya' na sin amun apu' taniyu Adam, way ina', way ama'. In yadtu mu'jizat da isab. Damikkiyan, awn da isab piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala, awn ama' niya, way ina' niya, amuna in apu' taniyu Hawa. Wala' siya piyagburus da isab. Ha? Sumagawa' piyapanjari siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Dayn ha sabab yadtu ngiyanan siya Hawa, لأنها خلقت من الحي. Sabab karna' piyapanjari siya dayn ha buhi', hati niya dayn ha baran sin apu' taniyu Adam alayhi salam. So, sakaula-ula, amu ini in parkala' pagbahasahun sin manga sila, ini magbabahasa, laung ta bang ha bahasa Angkalis, laung niya, four stages of creation sin manusiya'. Ha kawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala, awn way ina', way ama', awn taga ama', way ina', awn way ina'. Awn ini, taga ina', way ama', in kitaniyu, taga ama', taga ina'. Ampa in Rasul sallallahu alayhi wasallam, in siya awn ama' niya, iban awn ina' niya. Biya' da sin kitaniyu. Suntuan siya sin manga muslimin. Na manjari, in Isra, ha ayat amu in nasabbut sin mufti taniyu, sarta' amu in biya' bat ku hindu magbalik, timagna' siya ha subhana. Manunjuki, sambatan sin mufti, in yadtu kawasa niya, isa-isa niya. In pag-Isra, iban pag-Mi'raj sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in yadtu isa-isa sin Allah subhanahu wa ta'ala in tagkawasa nagpapanaw harap madtu pa Isra. Harap madtu pa Baitul Maqdis. Piyasakat ha Buraq, biya' ini in biyatun, biya' ini katan, et cetera, et cetera. In yadtu manglilay, amu in manga lecturer laung ta mapuas dayn kamu, gana-gana. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, hati niya, ayaw tuud kamu laung ta kuwan, malipas. Subay kamu dumungug, bat sabab, sabab sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bukun sadja ini magkissa. Sakaula-ula, ini, nanamun taniyu biya' sin sakaula-ula, nakasasaksi' kitaniyu ha jaman yadtu. Biya' kitaniyu sin nakaagad. Biya' kitaniyu sin nakaagad. Bang siya simakat Buraq, sakaula-ula yaun kita sa biyumunyug ha taykud sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu Akbar. Bihadtu. Hati niya, istihdar azamatil Isra wal Mi'raj. Subay ta yadtu hati niya biya' madtu ini. Pauhun in kabunnalan iban sin kamattanan sin Isra wal Mi'raj, biya' da tuud kita sin nakaagad. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Biya' da hatu, amu in magsambahayang, istihdar azamatillah, sakaula-ula in pananaman ta, in kita, yaun kita nag-aalup iban sin Mahasuchi Mahatinggi. Bila kayfiya. In piyanglangan, bang biya' diin in dagbus. Sumagawa', subay tuud, bugtuun ta, ha lawm sin pangatayan ta, in kita imaalup tudju kaniya. Dayn ha sabab yadtu in parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, hindu' katu' bukun iyahu. Bang paamun ha siyak sin amun ini parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ha bayta' sin manga ulama. Biya' na kanda ini masabbut ta. Yadtu na siya ha lawm karayawan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadilat Sheikh Muhammad Mutwalli Sha'rawi. Bismillahirrahmanirrahim. Ghaib. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ghaib. Siya. Ar-Rahmanir-Rahim. Damikkiyan ghaib. Maliki yawmiddin. Ghaib. Bang paamun laung na bang biya' manga katukan agarun, in siyak, iyahu nasta'inu, إياه نعبد وإياه نستعين. Ampa yan, piyatudju sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawn pa jat niya mahasuchi, ayaw na man kaw niya magpakadtu pa, magpasalindu pa, patudjuhan na mari kāku', dayn ha sabab yadtu pamungan, إياك, tuput ikaw ra. Allahu Akbar. Oh. Dayn ha sabab yan in Isra, mu'jizat dakula'. Sumagawa' mainu-inu kita, ha lawm sin Qur'an nasabbut in Suratul Isra. Awn title niya. Oh. Independent ini kuwan, surah. Sumagawa' wayruun kabakan ta Suratul Mi'raj. Way, Suratul Isra, awn. Suratul Mi'raj, way. Sa' kaula-ula biya' lilibunan, maniyu'-tiyu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buwat malaingkan, dayn ha hikmat iban kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyasusud niya duun ha Suratun Najm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. Allahu Akbar. In yadtu manunjuki pa amun parakala' jimatu ha pag-Mi'raj. Ampa in maglawag kita ha lawm sin 114 surah, Suratul Mi'raj, wayruun. Awn hikmat niya, hibayta' da, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang abutan sin waktu taniyu, di ha ini, yadtu na dimagan ini waktu, 11 minit na. Allahu Akbar. Masya Allah. Imbis kay sin waktu ini. Allahu Akbar. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubli taman aku, Ustaz Mujahid. Macam bang di' magkakubli, awn waktu, ya magkalupa. Sabab sin amun bisa, iban sin pananaman. Amun limu', sin parakala', ini, sin Isra wal Mi'raj, sin sakaula-ula, yaun kita nakaagad. Laung sin mufti taniyu, ini, kiyaulungan sin Allah, piyahaba' sin Allah Ta'ala, piyaliyala' sin Allah Ta'ala, piyahaba' in umul niya. Lapay in kitaniyu, Ustaz Mujahid, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari. Isra, rihla ardiyah. Hati niya pagpapanaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بعبده. سبحان الذي أسرى بعبده. Laung sin manga sila ulama, manapsil. Amun manga sila laung ta bang upama, general ba? Sin manga mufassirun. Hati niya, bukun taga inu. In tanda' niya, بعبده. In pagngānan abdun, hati niya, jasad iban nyawa. Nagbaran in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bukun taga inu. Bat bang taga inu, di' na paghiluhala', di' na maghiluhala' in manga tau Makkah nakauna yadtu. Di' na sila dimiskas, asal da na taga inu. Oh. Makajari Ustaz Mujahid man nakainup yan. Nag-Isra wal Mi'raj sab siya. Paliyu pa. Oh, madtu pa manga Mars yadtu. Nakainup da. Oh. No big deal. Oh. Oh. Manjari niya in sab aku laung, okay na aku pa Jupiter. Oh. Biya'. Atawa mayan pa isla yaun. Biya'. Nakainup da. Wayruun imposible nakainup. Sumagawa', hangkan na sila nahiluhala'. Di' matayma' sin manga ini laung ta bangsa Quraysh, ha pag-uhanan na hi Abu Lahab, iban hinda Abu Jahal, parahal in sila related pa mawn pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sila pa in pangindarahan, tinapit na dakula' yadtu. Di' nila matayma' bat sabab na, ini, kiyahatihan nila, in biyayta' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, على أنه أسري به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ليس فقط بجسده وإنما روحا وجسدا. Hati niya, ini baran niya tuud. Ruh iban jasad. Amuna in pagngānan nafs. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari in yadtu manunjuki, hati niya ha kakawasaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misan pa niya nakud kaw tanin tau sambagura ini piyapag-Mi'raj katan, kakawasaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' amu na in decision niya, way na lamud ta. Ha? In piyapag-Mi'raj, in yadtu bat sabab, تكريما لرسوله الكريم. Dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kamulyahan in panghu' taniyu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha waktu amu in ini laung ta, sabab in dunya in hipu' sin manga asbab. Dayn ha manga salaggu'-laggu' sabab, hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya mahinang suntuan, sambatan da sin mufti, habay-habay dunya. Kaingatan niyu in habay-habay dunya. Oh. Laung kan ini Sheikh Makdum, laung ku, hangkan na ka laung ku bihan, laung ku bi uking kuwan mu yan, bi tirada mu yan. Bat sab mataud habay-habay dunya. Oo. Sa' laung ku, ay man tumainu-inu, mayta' unu laung in habay-habay dunya. Amu biya' manga manik-manik yaun laung ku bukun. In agi laung ku sin mufti, hati niya, awn kakayaan mu, bat sabab mataud malasa kaymu, mataud kabagayan mu, mataud connection mu, mataud kuwan mu katan. In yan habay-habay dunya. Oh, kalalagihan yan. Hati niya min asbab. Minal asbab, dayng ha manga sabab manabab. Manjari in panghu' ta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sha Allah subhanahu wa ta'ala bi qudratihi wa iradatihi, amu in piyasawa siya kan Khadijah. Mahinang siya internal ini laung ta, amu in ini laung ta, biya' magpakuwan, magpa ini, magpasannang. Ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, labi-labi na bang awn kasusahan, amu in ini mag-comfort kaniya. Unu ba mag-comfort yaun? Magpasannang sin pangatayan niya. Oh. Biya' sin uwi' niya dayn didtu ha Jabal Nur, na manjari Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na makahati na kaw muna, first encounter. Yan pa sila muna-muna tuud nakapagbak iban sin Sayyidina Jibril alayhi salam, manjari amun ini, amun dagbus niya tuud, bukun nagpasalupa tau. Bang yadtu manga nagpasalupa tau, na hati niya magam-gam, ampa, amun na tuud in lupa, dagbus sin Sayyidina Jibril alayhi salam, misan sadja in hangsipak pikpik niya, 600. Bang niya hikuan bihan, kiyariwayat, katabunan niya taas ayan niya. Nag-antung-antung bihan. Oh, bihan. Walillahil masalil a'la. Qiyas ma'al fariq. Nakita' kamu ha lawm sin television amu in cartoon-cartoon amu laung niya. Sangguku. Sangguku-san. Manga inda Johan, inda Gohan, inda kuwan. Na manjari, in kami ini, Dragon Ball, Dragon Ball, tuwan. Na manjari kami ini pagpalangka ha manga bata'-bata'. Amu ating kahatihan, laung Dragon Ball ba, ama? Dragon Ball. Na, madtu na, maglulugay, maglulugay, na-memorize ku na inda Gohan, inda kuwan na kata. Nag-aantung-antung sila baytaan ta ku ha taas sin ayan. Oh, manjari ma-imagine mu biyan, ini, in Sayyidina Jibril alayhi salam, hati niya, nag-aantung-antung. Ya Muhammad, ana Jibril, wa anta Rasulullah. First encounter. Pakain-pakain limingi', yaun da. Manjari, in nag-happen, dayng ha sabab sin amun ini pagkamanusiya' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amu in 101% pagkamanusiya', lapug da, lapug siya, naglapug dimagan madtu pa, in Sayyidina Khadijah. Amu in magpasannang sapu-sapu. Bat sabab, bang kaw nasapu sin asawa mu dayn di ha buli' pugay niyang kamisan, baytaan ta kaw, bang awn problema mu 100, malawa' in 100 in hambuuk. Makauntung pa kaw hambuuk. Na, biya' diin na bang masahi-masahi. Tuwan na, iban manga hot towel. Allahu Akbar. Masha Allah. Oo. Na, bukun na tu pagparungug pa kan Ustadz Mujahid. Oo. Bat sabab jimajatun na ba? Insha Allah. Na manjari. Ha tahun yadtu, ha wala' amun tahun laung ta pag-Isra sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tigpu' sin Allah subhanahu wa ta'ala, tiyangsuan. In magpahupay sin amun ini kasusahan, iban ini maglalangan-langan ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, ayaw kaw laung niya masusa. Di' kaw yan laung niya ini hibin sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di' kaw hinaun, di' kaw kuwanun, marayaw in addat mu, ini kaw la tasilur rahim, manugpat kaw sin silaturrahim, marayaw in kasuddahan mu ha pagkahi mu, ha kaamun laung ta ha manga pangdaig mu, di' kaw tuud yan. Wallahi laung niya, siyapahan sin Khadijah, لا يخزيك الله أبدا. Di' kaw sin Allah subhanahu wa ta'ala siya-siyahun. Hati niya dakula' yadtu in impact niya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na manjari gumamgam in parasahan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bat sabab, misan iyanun mu diyamag in Rasul sallallahu alayhi wasallam. First encounter. Pag second encounter laung ta dayn ha amun Isra wal Mi'raj, wala' na siya kiyublaan. Bat sabab bakas niya na piyagbakan na kauna. Allahu Akbar. Manjari tigpu'. Yadtu ha internal. Externally, yaun in Abu Talib. Piyakay sin Allah subhanahu wa ta'ala, parhal in siya, ha? Bukun siya Muslim. Kafir. Bukun siya Muslim. Kafir siya. Wala' siya simud pa agama Islam. Sumagawa' in siya piyag-aaddatan sin tau Makkah, sin Quraysh. Bang laung niya yan, laung niya Abu Talib. Mangungkung katan, wayruun magngudkod. Manjari hinang siya sa kaula-ula, shield, biya' taming, externally, ha? Hinang sin Allah subhanahu wa ta'ala in Abu Talib, external ini laung ta shield, biya' laung ta taming, ha supaya siya di' maus-us sin manga sila bangsa Quraysh. Daan ta kaw. Tigpu' da isab yaun ha tahun yaun. The same year. Amu na in amul huzn. Landu' tuud in kasusahan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahu Akbar. Ha situation yaun, sakaula-ula in asbab katan, in sabab manabab katan, miyabut pa jangkaan, pa limit. Wayruun na tuud malingi' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amu pa ka, in manga awa' amaun niya pa upang tungud niya kaibanan, walaupun in yaun ha lawm sin bāy niya, wa' na. Ampa nanunggalan in Khadijah radiyallahu anha. Amura in babai, wala' siya kakaluahan. Dayng ha manga asawa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nawapat in Khadijah, ampa siya na nakaasawa. Oh, hati niya wala' siya kakaluahan. Babai pilihan, babai lingkatan, babai amun ini maupik sa ha bana. Allahu Akbar. Yadtu, dayng ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya awn internal, laung ta, magpahupay-hupay sin kasusahan, manglangan-langan sin ini, unu-unu in kalagihan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, yaun magtuy in Khadijah radiyallahu anha. Tigpu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in internal, iban sin external. Ha tahun yaun, nahipu' sin kasusahan sin in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na, in Muslim, subay in paindug niya, puspusun niya in katan sabab manabab. Bang upama kunu' mag-alta', puspusun niya in kaagi niya, mag-usaha. Ha aturan sin sara'. Bang upama kunu' magtuntut ilmu', damikkiyan, puspusun niya in kaagi niya, mag-ini, mag-study, magkuan, biya' katan, supaya siya mag-succeed ha susungun. Oo. Bang upama kunu' ini, mag-ini, mag-ubat, nasakit, puspusun niya in kaagi niya mag-ubat. Kan doktor yaun, kan kuwan, kan ini specialist yadtu katan. Hati niya yadtu, minal asbab. Oh. Sumagawa', bang maubus na yadtu katan, way na malingi' niya. Ha? Harap niya na pakain. Harap laung ni Fadilati Sheikh Mitwalli Sha'rawi, laung niya, wayruun na, laung ta hangarun niya buat malaingkan madtu na siya pa amun musabbibul asbab. Amu in nagpapanjari sin katan sabab manabab. Nagpapanjari kan Khadijah, nagpapanjari ha manga sahabat, nagpapanjari kan Abu Talib, nagpapanjari ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahu Akbar. Ha situation yaun, kadtu niyu kunu'. I challenge you. Biya' diin in pananaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha bihadtu na? Allahu Akbar. Manjari wayruun na lingiun niya. Harap niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aha! In Rasul sallallahu alayhi wasallam, matinik siya. Iban ini kuwan, ini barakkal. Awn pa manga kampung niya, dayng ha mother side hati ku, amun dayng hula' Taif. In ha lawm sin huna-huna niya. Oh. Hambuuk pa yaun dayng ha manga nakapin sabab, andu' kailu, kalu-kalu biya' manga gumapi' kaniya, atawa kan madtu biya' manga ini, madtu siya, hati niya supaya siya maka-escape dayng ha kuwan niya. Bukun karna' mabuga' siya ha Quraysh. Bukun. In pagtawakkal sin Allah, sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, para pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, punud. Wayruun kabugaan niya malaingkan Allah. Sumagawa' suntuan siya sin biya' katu' Muslim amun nagdaraawa bariman. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala bang mayan kita pakakkalun ha lawm sin pag-iman. Amin. Hati niya bang kita kasigpitan. Oo. Na, فتهاجروا فإن أرض الله واسعة. Kadtu na kamu paglain. O, bang biya' manga di', biya' in situation, biya' masigpit. Na, makajari in biya' manga tau Sambuwangan. Madtu pa manga Pagadian, pa manga Rabaw. Oo, bukun sa pa Davao, pa manga Rabaw. Oo. Madtu pa manga Rabaw, iban sin taumpa niya Ariras pa. Allahu Akbar. Hati niya فتهاجروا. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, andu', miyadtu siya pa hula' Taif, nangabut. In ha lawm sin angan-angan niya, ha lawm sin huna-huna niya. Awn biya' manga supporter niya didtu. Oh, tumayun kaniya. Pagtukaw-tukaw tu, jimatu in jimatu, di' ku yadtu hibayta' bat sabab awn tagsuku' hadtu. Oh, bang yadtu hibayta' ku, in ha lawm niya naraka, nakawa' niya katan. 24 minit na. Whatever. In jimatu didtu, unexpected sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amu na yadtu in waktu nangin duwaa in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Allahu Akbar. Awn da isab yadtu magpaguwa' sin duwaa yadtu kana-kana, ha supaya di' ku makawa' in part niya. Dayn ha sabab sin duwaa yadtu, hati niya, ini, Piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Sayyidina Jibril. Ya Jibril, astagfirullah. Ya Muhammad, salam duwaa kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Oh. Qiyas ma'al fariq. Walillahil masalul a'la. Bang in mufti nagsalam, laung Ustadz Mujahid, "Pak Tuan, nagsalam duwaa kaymu mufti." Allahu Akbar. In kuyag ta. Malabi dayn sin nakaun kita manga hangkadusina duyan yaun. Oh. Labi pa, labi dayn sin in kuyag ta. Na biya' diin na bang Allah Subhanahu wa Ta'ala in nagsalam duwaa kaymu. Allahu Akbar. Na, laung niya, piyakari aku, ikaw in magpi', unu in hinangun ha manga tau Taif yan. Amu in naminsana' kaymu. Oh, di' aku magtaki-taki bang biya' diin dagbus. Oh, whatever. Na, manjari, laung niya, mabaya' kaw laung niya ini sipitun ku na sin duwa būd. Ha supaya malanyap in tau Taif ini. Oh. In sambung niya kaupuan. Na, riwayat, base ha riwayat. Dayn ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la. Ayaw laung niya. Andu', ayaw. Oh. Yan. Sabab karna' in sila yan manga tau awam. Awam. Di' nila kahatihan in situation. Di' nila kahatihan in amun ini diyara ku sahaya ini. Amun diyara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sahaya, amun in message sambatan sin mufti, in risala ini, na subay tuud ini hitulahad ku. Na yan pa aku ini ba manga on the way. Oh, yan pa ba manga umuplot. Bang ikaw, tuwan, way pa minsan naawn in amun laung Islamic State ha Madina. Way pa. Yan pa sung. Allahu Akbar. Na, hawpu' ta, didtu hadtu, wala' sila ini binsana' sin Sayyidina Jibril. Parahal awn na ijin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala papagpiya in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pangayu', unu in kabayaan sin Rasul sallallahu, unu in kabayaan ni Muhammad, Rasul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangayu', unu in pangayu', unu in kabayaan niya. Oh. Simambung in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na, laung niya, bang biya' hāti isab in pangasubu sin Allah Ta'ala. Na, hibayta' ku isab unu in kabayaan ku ini. Ya Rabb, لا أرضى أحدا من أمتي في النار. Amu hāti in piyangayu' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, "Ya Allah, di' aku magrida bang awn sarapat, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Dayn ha ulung mu, dayn ha rahmat mu, di' aku magrida hambuuk dayn ha ummat ku makapanalka'." Sakaula-ula in iyangan-angan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hāti niya, in kitaniyu makapasulung katan. Allahu Akbar. Na, di' kaw yan makuyag sin Isra wal Mi'raj. Allahu Akbar. Na, ini yadtu introduction pa. Introduction pa yadtu. Mataud pa karungugan niyu gana-gana. Sumagawa' 27 minit na. Masuuk da kuman ini. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kulli hal. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. Laung sin manga sila ulama tafsir, bang parakala' sin Allah subhanahu wa ta'ala pakaradjaan niya, di' humajat masa iban zaman. No time involved. Wayruun. In Isra, in ini laung niya naqla ardiyah. Pakadtu ni Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam pa panawun dayn ha Baitul Maqdis, bukun amu in manaw yaun dagbus. Sa' hāti niya pakadtuun. Biya' hādtu. Dayn di, harap pa Baitul Maqdis, harap pa Masjidil Aqsa, sin dum. Dayn ha kudrat iradat sin Allah subhanahu wa ta'ala, way lamud sin hisiyu-siyu, way lamud hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biya' da laung niya, biya' da sin bata'-bata'. Paragun mu madtu pa taas tower, biya' manga ini, 100 ka pangkat. Bata'-bata', amu niya pa piyag-anak. Way magbilib, bang laung mu, miyadtu in bata'-bata' yaun pa taas yan, amun ini tower yadtu, 100 ka pangkat, baran-baran niya nagkamang-kamang, way magbilib. Adakala first floor pa, maligid siya. Sumagawa' bang laung niya, diyā siya hi ama' niya iban hi ina' niya. Ha lawm sin elevator, harap madtu pa 100 stories. Oh. In yadtu ma'qul. Oo. Pagbiliban ta. Insya Allah, bat sabab diyā sin elevator. Oo. Diyā ini iban sin duwa maas niya pa, in siya pindi'. Na in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, بجسده وروحه نقل إلى المسجد الأقصى بقدرة الله سبحانه وتعالى. Malaingkan, awn hambuuk pangadjian di ha ini biyayta' sin manga ulama tafsir, biyayta' laung niya parahal, in subhana, subhana, di' siya mag-involve waktu. Na in dum, waktu. In adlaw waktu. In jam waktu. In sikan waktu. Na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' siya mag-involve sikan. Way sikan, wayruun minute involved. Mayta', bat sabab, in biya' katu' manusiya' laung sin manga ulama, bang unu-unu hinangun ta, subay laung niya in pakayun ta, bi-ilaj. Ilaj. Unta in ilaj yaun katan. Ilaj. Hati niya, ini hinangun mu. Oo, ubus mu ini laung ta, upama niya. Mag-addun na kaw. Ampa kaw magbutang sin ini, unu ba, baking powder, ampa mu kinaman, ampa mu hituang madtu pa lawm sin kaha, panag-anagun mu, pagkaun mu, pancake siya, hot cake. Ilaj niya yadtu. Oh. Awn taritid niya. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, فعله وعمله لا يترتب من شيء. Di' siya, wayruun taritib. Way. Unu ra in pakayun sin Allahu Ta'ala? Duwa hurup. Kun. Fayakun. Masidla' tuwan, dayn sin hambuuk bihan. Bang kaw imiyan bihan, hangka sikan pa sa tapalung. Oh, mangaruwa sikan. Way. Sambatan sin manga al-arifin billah, bainal kaf wan nun. Kudrat iradat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saruun-duun, mawn, magmanyatakan. Manjari, biyayta' dii ini, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. Hati niya dum, sakaula-ula na makay waktu. Awn panapsir sin manga ulama di amun ini, tataymaun sin akkal. Laung na, in pagtulak, atawa kan pagpapanaw ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn di ha Makkah, dayn ha Masjidil Haram, ilal Masjidil Aqsa, in yadtu di' mag-involve waktu. Sumagawa', on the way, on the way, masapat tarik. Awn kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, humundung in burra. Ya Jibril, unu ya, unu? Awn sa tuwan, in advertisement sin amu in bumbilya, ama, unu ya, unu? Sambungan isab yadtu. Kalupahan mu na. Unu ya, laung niya Jibril, laung niya, in yan, laung niya, magbagbag-u, tuwan, magbagbag-u. Isanggut biya', bagbag-un in u. Manjari ini, matibuuk na isab in u magbalik, dusmukan na isab in batu yadtu, bagbagun na isab in. Unu isab laung niya in yaun? Laung niya in yaun dayn ha ummat mu. In sila in manga tarikus salah. Amu in conversation. Amun pagsambung laung iban sin Jibril, iban sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha, in yadtu, manaw in waktu. Tik tak, tik tak. Dugaing sa in TikTok. In TikTok yan, parakala' dugaing, ha kuwan yan, nauna, ha Facebook. Oh, kiyatawa Ustadz Mujahid, mari magkita' da isab kaw kaku'. Oh, magmula kita yan. Subay pagpiliun. Oh, bihan. Ampa in yaun tik tak, tik tak. Manaw in waktu. Laung sin Jibril, إنهم من أمتك. In sila yan dayn ha ummat mu, manga tarikus salah. Oh, ubus continue na isab in kuwan. Mapung na isab in waktu. Awn man kakitaan, laung niya, unu isab in yaun. Yadtu na isab manaw, tik tak, tik tak. Di' na kita magtaki-taki sin katan yadtu. Sambil simampay in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Baitul Maqdis. Masjidil Aqsa. Unu in mahunit? Piyun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pila tuud katan? 1000? 1000 tag ini, in kanabihan. 124,000. 124,000. Subhanallah. 124,000. Mayta' bukun 123? Mayta' bukun 125? Ay, kaw bukun parakala' ta. It's none of our business. Amu in tingkabaan sin Allahu Ta'ala, 124,000. Oh. In mag-iman subay wayruun na amu in pagtajakki pa Allah Subhanahu, ya Allah, mayta' bukun 103? Wala' pa piyajukup. Di', magrida na kaw, magtaat na kaw, taymaun mu na. Amu in mag-iman. Manjari, piyapag-imam siya. Nagsambahayang. Na laung sin kaibanan, mayta' laung niya sin wala' pa minsan napawajib in lima waktu didtu ha taas langit. Haliyu sin ini pitung lapis langit. Way pa in amun ini kawajib sin amun lima waktu. Oh. Mayta' laung nagsambahayang na sila. Na huun, bat sabab awn na pagsambahayang isab nakauna. Sambahayang sin Sayyidina Ibrahim, sambahayang sin Sayyidina Ismail, in pagsambahayang sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ha wala' pa piyawajib in lima waktu, sambahayang sin Sayyidina Ismail. Duwang karakaat maynaat, duwang karakaat mahapun. Wallahu a'lam. Na bang biya' Ustadz Mujahid imanduk, mattang. Ay na tuud kamu magduwa-ruwa, taymaan niyu na, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari amu in sambahayang, duwang karakaat. Manjari. Last but not the least. Bat sabab, 7 minit da kuman. Insya Allah. In pangasubu, amun manga piyakita' katan yaun. Siksa' kan kuwan, magdagan da riba, tabiya' yaun, magjijina, siksa' hayaun, hayaun, magbagbag-u, muna-muna tuud, amun magbagbag-u yadtu. Oo. Parakala' sambahayang. Manjari in topic bini dihil kāku', in Isra wal Mi'raj hadiya. Hadiya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Muna-muna, hadiya, okay. Panghulmat ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, okay. Bat sabab way na malingi' niya ha kuwan. Ha babaw gumi, manjari invite siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pataas. Paliyu sin pitung lapis langit, madtu pa Sidratil Muntaha, sambil paliyu pa sin Sidratul Muntaha. Awn da tagsuku hadtu. Maabut da kita madtu, di' kita magdagay ra didtu, iban di' ku ra isab kaingatan. Tuwan, di' ku kaingatan. In bunnal niya. Masapay niya. Na, manjari. In katan yadtu, parakala' hati niya, panglangan-langan ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, لنريه من آياتنا. Ha Isra. Ha Isra. Hati niya yaun, ini intak in pagkamanusiya' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sumagawa', dayn di ha Baytal Maqdis harap pa taas langit, siyangunan na siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini, sakaula-ula, sipat malaikiyah. Sipat malaikat. Kita' mu in manga astronaut yaun, magputus sila sin baran, iban biya' manga kassa' biya' tu laggu'. Bihan in dakmul sin kuwan nila, manga 4 metro. In dakmul, bat sabab masunug didtu ha taas yadtu. Maglaga. Na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' na piyapanjarihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala biha tu dagbus, mahansul da. Way ra bang haliyu na sin pitung lapis, in iyabutan sin manga pilot yan, amu manga astronaut, amu ra in hangkalapis. Wallahu a'lam bang sila nakaliyu. Kulapis-kulapis sadja sin dunya ini in iyabutan nila. Maglaga na. Biya' diin na bang paliyu sin pitung lapis langit. Siyangunan siya sipat malaikat. Ha supaya siya makauntas madtu. Pag'ubus yadtu, jimatu, in jimatu. Wallahu a'lam, kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, yaun in manga kanabihan. In kuwan, di' na kita magtaki-taki yadtu. Sumagawa' in pangasubu. Oh. Ha? Mayta' ini pag-Mi'raj yan, wala' ini tiyugila' sin Nabi Muhammad, sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Isra, biya' sin unu, biya' sin Isra, in Mi'raj, biya' piyalibun-libun. Mayta'? Di ha ini in pangadji' dakula'. In Isra, kiyamasahan sin manga tau Makkah. Magkadtu sila magbiyahi. Ubus makauwi', sabulanan. Hati niya mahinang parsababan, hikaparachaya nila ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bat sabab laung niya, sipata kunu' laung niya kāku' ini Baytal Maqdis. Na laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, magsarundu, yaun magtuy in engineer sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipakita', pila in tandawan, unu in wal na, unu in wal na. Laung sin manga tau Makkah, ay, bunnal kaw. Bunnal kaw, laung niya, biya' tu sa tilupa. Hati niya, mahinang parsababan, ha supaya magparachaya in manusiya'. Ha amun parakala' kaingatan nila, kiyamasahan nila. Sukul, bang yaun matayma' ta in parakala' amun kiyamasahan sin biya' katu' manusiya', bat sabab kiyamasahan ta. Kita' ta bakas in Masjid Al-Aqsa. Manjari mamayta' in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biya' ini, biya' ini, biya' ini, analun ta nagatap. Mahinang yadtu basis sin pamarachaya ta, iban pag-iman ta ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, فيما نعلم, ha parakala' amun kaingatan ta. Manjari, bukun na mabugat magparachaya kita ha parakala' amun wala' ta kita', amuna in pag-Mi'raj sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabalikan ku, ini, in manga ini kabtangan yadtu, iban sin manga lilayan yadtu, bukun dayn kāku', dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lilay sin manga sila, manga ulama, bihan, labi luba' na yari in mufti taniyu naglilingkud, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya iban sin manga kaguruhan ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, way na sadja rapat, yadtu na, Hati niya dumunggu' na kita. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, in sumunu' ini, na hibayta' da sin amun ini laung ta, unu ta in ngan sin biya' ini. Master of ceremony. Oh. Siya ini master of ceremony. Bang siya di' makabichara, wayruun leksyon sumunu'. Subay tuud lumabay dayn kaniya. Dayn ha izin sin mufti. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Na, abangan na lang ang susunod. Insya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magsukul. Kiyaulungan kitaniyu sin Allah subhanahu wa ta'ala katan. Ikaw pa. Alhamdulillah. Tuan? Katluan. 30 minutes. Assalamualaikum. Unu in kabayaan mu? Oh. Yan, ito, baytaan mu. Tuan. Alhamdulillah. Yadtu na riyungug ta in kabtangan sin guru natu'. Sambat niya, introduction na yadtu. Na, di na kita magpalugay, hili. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا المصطفى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بكتاب الله وسنة رسوله إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mahuli manga palangguan ku agama Islam. In topic karil nila kaku', biya' diin niyu ra paghinangun. Wala' da kamu kiyugdan sin topic dihil nila ini kaku'. Bang in paghinangun niyu, na marayaw sa yadtu, ha, supaya kamu kanasihatan. In topic nila kaku', mag-inum alak. Subay biya' da kamu mag-inum alak yan. Bang isab tubig. Ha? Mag-inum tubig. Sa' misan pa isab bihadtu, in maksud duun hukuman. Laung niya, in topic, dihil kaku', amuna in, laung niya, puunan, ina' sin katan hinang mangi'. Mayta' in alak nahinang puunan sin hinang mangi'? Dihilan ta man kamu example. Sumagawa', in pangasubu. Bang kaw di' mag-inum alak dayn di ha dunya, di' na kita manjari minum alak adlaw akhirat. Di' na baha'. Ha? In dayn di, awn manga panakaw, awn mamumunu'. Didtu adlaw akhirat, way panakaw, way mamumunu'. Na bang laung mu, awn pag-inum alak di, awn di sa pag-inum alak adlaw akhirat. Bihadtu baha'? Ha. Awn pag-inum alak. Sa' bukun alak, biya' sin alak dayn di makadupang, makahilu', alak pinakamasarap. Ha. Sabab in mag-inum alak di ha dunya, di' na painumun alak didtu. Amun alak sipat sin agama, sipat sin mayta' na yan. Manjari. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, bukun ba biyayta' kaniya in mag-inum alak haram? Ha? Bukun? Biyayta'. Na mayta' siya painumun sin Jibril alak? Hawnu siya painumun? Ha waktu pag-Isra wal Mi'raj. Hangkan siya nalamud ha pa topic in Isra wal Mi'raj. Sabab ha way pa in Rasul sallallahu alayhi wasallam simakat pa taas langit. Bang ini pamun, di' na kita magiyan langit. Simakat pa taas. Sabab in taas, in maana niya ha bahasa Arab, langit. Katan taas in patagtiyan langit. Laung ku, المروحة في السماء. أنت في السماء. Ini kaw ha taas ku. Sabi yadtu in Allahu Ta'ala, unu? Ha baba' mu atawa ha taas mu? Ha taas mu. Yan. Na manjari. Mayta' siya painumun alak? Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, riwaya dayn kan Imam Bukhari. Hati niya, pag-Isra wal Mi'raj, didtu ha Masjid Aqsa, biyutangan siya, painumun siya, tu. Riwayat duwa. Riwayat tu, sa' in makusug riwayat, riwayat Muslim, Bukhari, duwa ra. Alak iban laban. In laban, bang kamu bukun biyaksa mag-inum, biya' sabaw panggi'. Yogurt ba, yogurt bang di' katu'. Sa' laban, marayaw tuud. Hikarayaw sin manga lawm tiyan. Iya ja Jibril, أيهما شئت. Pī' na kaw sin kabayaan mu. Alak atawa laban. In origin niya, asal in origin niya, in alak, haram. Natural in Rasulullah di' niya pī'un. In origin sin laban halal. Sumagawa' bang yadtu pini', kabayaan niya. Bukun na siya nagpī'. Papī'un na siya sin Allah Ta'ala sin laban. Sabab awn maksud. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, in siya, piyara mari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamayta' sin kasabunnalan. Di' siya manjari atawa himinang sin sulang iban sin kabayaan sin Tuhan. Na in yadtu piyapī' siya, ha way niya kiyananaman, in Allahu Ta'ala in nagbiklu' sin pikilan niya papī'un siya pa laban. Pini' niya in laban. Laung sin Jibril, لقد اخترت الفطرة. Pini' mu laung niya in unu, in fitrah. Hati niya amuna in Islam. Islam. Asubuhun ta kamu kunu'. In katan bata'-bata', piyag-anak, piyapanjari, pasalan unu? Kaw pa, pasalan unu? Katan bata'-bata', anak kapir na mayan, anak Muslim na mayan, anak Yahudi, anak unu. Piyag-anak siya, piyapanjari, pasalan unu? Sabda sin Rasul sallam, كل مولود يولد على الفطرة. Katan hipagbata', samuwa na ha. Basta hipagbata' anak kapir. Piyag-anak sila alal fitrah, hati maksud piyag-anak pasalan sin Islam, to serve, magkhidma sin agama Islam. Mag-steward sin agama Islam. Na mayta' awn nakapir? Pasal nakahula' siya ha lawm society sin kapir. Papagbalik kata ba? Kawa-kawa anak Muslim in piyag-anak, iban anak kapir in piyag-anak, papagliyuha. Pahula' didtu kaniya anak Muslim. Pahula' isab dayn kaymu anak kapir, sampay nakapangadji' madrasa, sampay nakapaghapid Qur'an. In anak hi Pedro. In anak hi Juan. In yaun anak hi Kasim, anak hi Abdul, yadtu piyahula' didtu, simuli' ha lawm simbahan. Hawnu in Muslim? Amun anak Yahudi, amun yaun naipat sin Muslim. Sabab in kunu' siya makapir, bang in kiyabuhianan niya, in nag-alup kaniya, in nag-ayuput kaniya, kapir, makapir siya. Bang isab Muslim, ma-Muslim. Mari in makatu in suwara ini, in mic ini suwara ku. Ha? Mari in makatu suwara ku. Laung niya makusug pa kaw rin. Na, nakita' mu na, diyugalan na. Na, hati niya, in pini' sin Rasul sallam amuna in laban. In yadtu at least panagnaan. Sumagawa', puas dayn didtu na mayta' in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sampay Tuhan Rabbul Alamin ha Suratul Ma'idah. Sampay nariaral. Nariaril. Bukun nariaral, ha? Kuri kaman. Nariaril. Nariaril. Tausug, bukun da kuya din tuud. In hadith, na mayta' pasalan sin alak. Muna-muna in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأزلام والأنصاب رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة في الخمر والميسر. Kitaa niyu ba in ayat, ha? Niya, O kamu manga bariman. Hati niya, Sugun ta kaw kunu'. Mayta' wala' liyang in kapir mag-inum alak? Mayta' bariman in biyaytaan sin alak haram, wala' biyaytaan in kapir? Answer kunu'. Mayta' kita hadja, unfair isab. Bang biya', bang akal. Mayta' in kapir wala' biyaytaan? Pasal di' kagunahan na in kapir. Asal sila yaun kapir na. In kagunahan duun mag-Muslim kaw muna. Bang kaw mag-Muslim na, bang kaw baytaan in alak haram. Useless da kaw di' minum alak bang kaw kapir da. Gam, aku di' aku mag-inum alak, ha? Sa' bukun aku Muslim. Na, unu in kapusan mu? Di' aku mag-inum alak. Sa' bukun aku Muslim. Na, unu in kapusan mu? Kagunahan ta pa kaw langun? Kagunahan ta pa kaw appreciate-un? Na, you are being appreciated because di' kaw mag-inum alak. Sa' di' kaw kapir kaw, di' kaw kumaupu. Unu in kapusan didtu? Wayruun da kapusan. In kagunahan didtu, pasura muna pa Muslim, pag-Islam, ha. Okay. يا أيها الذين آمنوا إنما, bukun siya inna. Innama, unu in piyagbiddaan sin inna iban sin innama? In inna bunnal tuud. Okay, bunnal tuud in alak. Sumagawa' innama, laung sin Tausug, mattan. Awn pa makalabi dayn ha mattan, ha? Mattan tuud in ikaw yan, mattan tuud in aku ini. Ampa in bunnal, okay pa. Sa' mattan tuud, hati niya way pagduwa-ruwa. Mattan tuud in alak. Di' na kita magsagbut sin kaibanan, makadtu pa topic dugaing. Amu na yan alak. Sugpatan, manjari man, فاجتنبوه. Nakabayta', lawag aku in Qur'an. Uy, manga hafiz. Na, manga namimura sin Qur'an. Lawag bang awn kiyabayta' in Qur'an haram in alak. Awn didtu Qur'an namayta' in Qur'an, namayta' in Qur'an, الخمر حرام. Uy, manga hafiz. Oh, manga hafiz. Wayruun. Wayruun. Sa' unu in biyayta', فاجتنبوه. Layui niyu. Bang laung ku, okay, tubig ku ini. Bang laung ku in tubig ini haram. Unu haram? Wala' da isab aku minum. Imulin sadja. Makajari? Okay, makajari. Atawa simib sadja, simuuk sadja. Sa' in biyayta', فاجتنبوه, layui niyu. Hati niya bukun. Labi dayn ha amu in minum. Hati niya misan umatud kaw, ayaw kaw umatud. Mag-a'udhubillah kaw. Misan in laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لعن الله الخمر. Liya'nat, piyagmurkaan sin Allahu Ta'ala in unu, in alak. May example sa bin tubig. Piyagmurkaan sin Allahu Ta'ala in alak. وشاربها, iban sin himabhab kaniya. Awn in matup didtu, minum atawa himabhab? Himabhab. Kaingatan niyu ra in himabhab? Di' na minum. In minum, biya', apa in himabhab amun? Biya' siya yan. Hangkagalun niya, di' niya hunungan, na himabhab. Hiyabhab niya hangkagalun. إنما، لعن الله الخمر وشاربها. Iban nag-inum kaniya. Naghinum kaniya. وخادمها. وساقيها. Iban nag-serve kaniya, iban sin nagpainum kaniya, iban sin amun. Sibu' da tu katan. Iban sin bang manga pagpuga'. Bang manga tunub sin lahing. In pangasubu. Dayn di piyagkawa' in manga tuba' yan. Tuba' yan, dayn di piyagkawa'. In karna' siya ini halal, dayn ha manga tunub sin niyug. Dayn ha manga suka'. Oo, biya' yan. Manjari manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagkadtuan niyu in babai pataas. Di' karungugan. Ha? Ya, baba'. Hati niya, piyagmulkaan sin Allahu Ta'ala. Katan siya pa nagsulat, naglista. Na in pangasubu, manga yumakuat, anu manga karugalan kaku', hukuman. The truth must be spoken. Gana karugalan kamu kaku'. In pangasubu, in manga naghinang sisi yaun. Manga kataymanghuran duun kailu. Amu magluluun kuwan yaun. Magluluun daghang manga alak ini pagluun nila. Samua wala' exemption, wayruun exemption niya, in katan magselbish kaw, magsulat, maglista, magpainum, magbutang katan, in yadtu lamud dayn ha murka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari, andu' kailu, biya' diin na yan. Way sa mahinang namu' na mayta'. In problema duun yaun. Mataud kapaghinangan sawpama. Makajari pangayuun. Sumagawa', di' matabang, yari aku laung ku, I will be your behind. Sa' mag-petition kamu, bang kamu mayta' sin kamu, ina kami Muslim, makajari division, in katan, kasir, babuy iban manga alak, dugaing. Na biya' na-divide nila na in kasir sin in kuwan. Bukun da, wala da na-divide. Sa' amun didtu biya' magkilo, dugaing kilo na na-divide. Sabab na, di' aku makiyan kaymu, jari huri miyan kaymu laman. Duun lugus katuan, halala na ba in magselbish didtu ha KC yan. Biya' diin isab in kahalal ku sin yaun namayta' in hadith. Ha? Piyagmulkaan sin Allahu Ta'ala in alak, iban sin minum kaniya, iban sin magserb kaniya, iban sin magluun kaniya, iban sin magmumus kaniya, iban sin magsulat, iban sin magkatan. Samua. Piyagmulkaan sin la'na. Unu in maana sin la'na? Unu in maana sin la'na? Unu in maana sin la'nat? In maana sin la'nat laung niya ba'udat. Unu in maana sin ba'udat ay nakalayu' dayn ha rahmat, dayn ha ulung sin Allahu Ta'ala. Laung mu karugalan, na di' da maunu. Ayaw jaw karugalan sin Allahu Ta'ala. Biya' na sa piyagbiddaan. Sabi niya, "Unu hukuman?" Ibayta' ku sadja in hukuman, di' ku manjari tapuk. Sabab in salaggu'-laggu' dusa ha hadarat sin Allahu Ta'ala, amu in magtapuk sin kasabunnalan. Mabuga' kaw, kiyabuddihan kaw, hinakura' mu, hikatan mu, biya' na, pasal sin di' mu hipaku' in kasabunnalan, in yadtu salaggu'-laggu' dusa. Na. Pag'ubus, biyayta' na sin Rasul, حرم الله الخمر وثمنها. Wala' da aku minum alak, yan nagdagang, haram da. In pangasubu. Aku awn lansa ku, magtutulak, atawa awn jeep ku, piyajak aku magluan alak, makajari. Pagsayu mu bang kaw mu, masunug in lansa mu lumugay. Nagluan alak, di' manjari, haram. Padjakun. Na laung mu, piyagluanan sadja. Unu in hiliwan niya yaun? In yaun, lamud siya sukayan, atawa iinumun niya, bang inumun niya, bahala' na kaniya. Ha lawm bag niya iluun. Sa' bang lamud dagangan sukayan, di' manjari. Sabab laung niya, وثمنها. In sama, ay bayad niya. Sibu' na bayad sukay. Okay. Laung niya, mī kita dayn didtu, madtu kita pa tinda. Awn bay ku, awn lugal ku, pustu-pustu, piyasukayan ku. Na manjari, ha Islam, katan kabuhi' mu, katan life mu, katan kignut ku iban mu must be clarified. Di' manjari unknown. Uy, sibu' ka ikaw sin tinda ku, sin lugal ku yaun, pag-unuhan mu, pagdagangan. Okay. Unu in dagangan mu? Ya, manga maling. No? Ara, sambagura. Hawnu in sambagura? Ila nagkara sin pulis. Mayta'? Palamurun nila pa aku magsilawak duun ha yaun. Against, kawaun sin City Hall in sambagura. Iyurul ku na sinib, mataud in nagdaragang maling iban manga wine. Bagus, pasilawak ku nagdaragang diya tinda sambagura. Manga maling. Di' ku ingatan, kaingatan in maling? Di' kaingatan manga maling. Babuy! Amun sardinas babuy. Na manjari. Ngan sin Islam, similawak kaw laung mu in sambagura, border sambagura, border sin manga Muslim. Hi Ustadz Wakil, way sipug, magsilawak, in dagangan sin manga nagdagang bartel yaun, babuy iban manga wine. Bunnal, awn sa manga Muslim. Sa' lamud katan. Dayn amura ini in tiyugasan ta. Dugu' nyawa. Subay hituk. Alhamdulillah Rabbil Alamin, way nila nakawa'. Pasal halal. Sukulan ta pa Allahu Ta'ala. Kapay madtu katan, but mari. Tubtub da dayn di, piyasungsung ta pa madtu tiyu'-tiyu'. Puas dayn didtu. Bang kita mag-tolerate sin kasaan, amuna in guwa' niya katan, in kangi' na in kabuhi' ta. Na. Unu in siya dagang mu yan utu', sumukay kaw sin tinda ku, sumukay kaw sin lugal ku, yan kam. Laung niya, manga magi, na, alhamdulillah, halal. Oh, manga kahawa-kahawa kopi, oh, halal. Na bang manga maling-maling, manga kuwan, di' manjari. Haram. In katan nagsukay sin tinda mu, nagdaragang wine, nagdaragang haram, katan haram. Way na basta haram. Di' na aku magngan, kaingatan niyu in katan haram. Malas na kitaniyu, tuwan. Mataud na nakaun natu' siyanglag di ha sin dunya, mataud na kaingatan natu' haram, bukun na man babuy iban alak. Agad kala mamichara pa aku. Duwalan na isab kaw. Sa' basta katan, hiyaram sin sara', sibu' da haram li ghairihi, iban haram li dhatihi. Unu in maana niya? Haram li ghairihi, awn nakaharam. In haram li dhatihi, asal siya haram, dayn ha kapapanjari sin Allahu Ta'ala haram. Unu in haram li ghairihi? Nagpaun kaw restaurant, in manga suwan-suwan mu, lalamuran mu bitsin, haram. Na haram. In suwan-suwan, minsan sarap amu unu. Amu in kulapu yaun, laung niya lapu-lapu. Kulapu lawan kitsap-kitsap niya. Pus biya' utang kami tu wine, no. Ampa ibug pa manga wine. Sunug-sunug, pasuhun pa biya' yan. In wayruun wine, mami manga 7-Up. 7-Up, amun Sprite, bang man kabutangan da. Bang way wine. In akkal sin bangsa ta ini. Na katan haram, in lugal mu. Piyasukayan mu. Hanu nagdaragang halap na magpainum alak, haram in unu, in pisukay. Okay. Apartment. Ha, taga apartment kita. Okay. Hisiyu in magsukay ha apartment yaun? Ikaw unu. Na awn duun hambuuk apartment, siyukayan niya. Pagdarahan babai. Unu, in bayad yadtu sin sukay yadtu. Halal atawa haram da. Katan. Ay ikaw magiyan laung mu yan, uy. In aku nag-usaha, ulan niya na magdagang haram. Sa manga gawa, hiyair, in sakatan mu, hiyair pa mu. Bang kaw dumawa, dumawa, agaran lagi siya in hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, matampal, mataud hadith na mayta'. إن الله حرم الخمر وثمنها. Sabunnal tuud in Allah Ta'ala, hiyaram niya in alak iban sin manga bayad. Na bukun isab aku nagdagang. Bay ku in piyasukayan ku, tinda ku in piyasukayan. Na, in bay mu yan piyasukayan mu, hangkan yaun nakapagdagang alak, pasal sin bay mu, piyasukayan mu, in bayad niya haram da. Hina. Na manjari na aku ini nagbibiyahe, sawpama, biyahe San Roque. O, Manong, bakain kaw pa San Roque? Unu in laung kasa-kasa yan di alam, unu niya alak. Unu niyan, pag-inumun, kunu' ba, luun pa laung bag mu, wayruun problema. Sabab, habhaban mu yan. Sa' bang laung niya unu niyan, daw, ay dagang patinda. Dagangan niya, manjari lamud siya sukayan, di' na maunu bang siya nagdara alak, lamud in sukay niya yaun, way da sukay, diyara mu ra, in sukayan mu baran niya, in sukayan mu ra in baran niya, in yadtu wayruun na, sa' way da kaw nakakabayad. Bang biya' yadtu laung niya, magluwan libre. Sibu' da isab. Laung mu buhusan mu in sakatan. Sakatan pagluwanan alak. Di' ku na ngānan, iman niyu aku duwa karugali. Awn lansa, nasunug gasoline. In Allahu Ta'ala, biya' na sin sambat, in blessing sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu katan, duun ha alta' halal. Na. Mayta' ngiyanan in alak khaba'ith? Puunan sin katan mangi'. Laung sin manga ulama, mangi', labi na, labi in ngi' sin mag-inum alak. Tabi', ah. Labi in mag-inum alak ampa nakahilu na, mara niya, makajina na, makapamunu' na. Majina niya pa in tau yaun, baba' yaun, awn pa waktu mabunu' niya pa. Hati niya, mara niya in katan, bang kaw na, bang in ngi' sin alak mataud mara niya. Makajina pa, makapamunu' pa, makapamuting pa. Na in Ali ibn, laung niya, nagbabay-babay. Atawa manuhum ha asawa niya magbabay, sin wala' kasabunnalan, lubakan. فإن لم يأتوا بأربعة شهداء ثمانين جلدة. Lubakan niyu, adlaw yan, tumiyuga' aku. Magbihan siya. Di' siya, siyempre, matud kaw. Mayta' kaw di' makatutud kāku'? Laung ku mayta' yaun. Di' ugalan kāku'. Na, tiyatamaan sa laung niya tuwan. Makainum na. Makakita' hadja kassa'. Mahilu na. Hilu hadja in kabuhi' niya, nahilu hadja. Na pag'ubus. Sa'bu didtu siya ha lawm bar biya' yan. Hangkan na laung ku kan Mayor Lubrigat, sung niya ipalubu in masjid ini. Laung ku, Mayor, ha pag-alupan niya pa Haji Amman, Mister Bandaing. Laung ku Mayor, labi pa marayaw kaymu, it's better to send, magpara kaw duwa batalyon military pa Abu Sayyaf, dayn sin manglubu kaw sin Sambagura masjid, sabab sampay drug addict, sampay lasingero, kalabat. In mata, diyungug niya kimalang ha taas stage. Aktor. Aktor, laung kimalang siya laung niya, hi Muhammad Babainero, bang biya' katu'. Unu tau Tausug in Babainero? Hati niya, mag-asawa siya, mabais laung niya, bang biya' katu', ha? Biya' tu na in kalangan niya, in prophet laung niya, in nabi sin Muslim, mataud asawa, magbabay-babay sadja. Kalangan, in kalangan. Kiyarungugan sin hambuuk lasingero. Pakistani Muslim. Biyulat in mata niya, pipilik man tu bihan, pagpilik. Magbihan siya. Ampa niya kiyawa' in kassa', amu in family size beer yaun, ampa niya biyagbag, ampa siya himakat pa taas stage, ampa niya piyangka na ha ū, iban pag-iyan laung niya, marayaw pa laung niya patayun mu na aku, ayaw sadja gura-gura in agama ku. Amu niya isab in kiyarayaw sin Muslim. Bang agama na in pagbicharahan, wayruun mahalga' kaniya dunya ini bang agama na, hipagtuk niya in baran niya, ginhawa-baran niya. Na sumagawa', manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, wajib isab, kapatut, kawajiban katu' in magpatumtum. Sa' di' kita manjari yari pa ha babaw dunya nagpapanaw, magtimu' yan, ha lawm narka' sakan. Manga mag-inum alak. Na, gana-gana, amu pa in nakapakusug sin ka-Islam, in manga bakas nag-inum alak. Ini kaw di' mag-inum alak. Ba'gu ra aku nakawin dayn ha Tawi-Tawi. Island of Tawi-Tawi. Way mu kaingatan manga pagpangasubu kāku'. Manga babai nagpangasubu. Bang kita niya naghali-hali, hawnu in Tuhan? Ay, manga pangasubu. Manga nag-comments ha Facebook. Mayta' laung niya bukun hiyasubu kan Mufti Ming. Sarang hiyasubu kan Mufti Ming, hiyasubu manga hawnu in Tuhan. La ilaha illallah. Amu na yadtu manga hipapangasubu kāku' kan Mufti Ming, manga hawnu in Tuhan. Sa' di' mangasubu bang unu in hikabuntul sin pag-agama niya. In inum alak, in alak. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bukun hadja in alak, wine atawa tuba', katan makahilu. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, rawi ini kan Imam Abu Daud, كل مسكر خمر وكل خمر حرام. Katan laung niya makahilu, hati niya lamud in ista'. Manga puyan niya umpula na, in mata. Kaunun mu, na biya' da kaw sin minum alak. كل مسكر, katan makahilu, خمر, katan laung niya makahilu alak. Wa katan alak haram. Unu in sabab ku minum alak? Unu in inum mu yan? Kiyaun mu yan? Ista' makatul. Hati niya, bang katan na makahilu, kiyaunun pa kaw. Way laung niya kiyalam ha lawm sin Qur'an siyabu. Katan sin makahilu, katan sin makalarak. Ampa in hukuman sin sara', lamud dayn ha manga daruri, necessity, in magparuli sin akkal. Biyayta' sin Allahu Ta'ala sin Qur'an. Ha? من ذا, unsa yadtu? In Qur'an yan. O, Suratul Mulk yaun. Tabarak. Aba, sumunud. Amu yan laung niya. In maana niya, hawnu in tau labi marayaw? Mabuntul in panaw atawa nagsusukmad? Unsa yadtu? Misan na iban coat mu. Misan na iban liyangisan mu marayaw. Oh, أمن هذا الذي يمشي مكبا على وجهه أمن يهدي إلى صراط مستقيم. Hawnu in labi marayaw? Hawnu in amun pangatud mu, ngatud mu, amun nagsusukmad manaw? Iban sin amun manaw ha kabuntulan. Na misan na iban coat mu, ha? Iban lakus mu, iban katan badju'. Bang kaw manaw naggiling kayu na kaw. Biya' na kaw unu baha'. Dayn sin amun manaw mamuntul. Hati niya, amu yan in piyagbiddaan. Na sabab ini manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Kawajiban. Bang kita mabaya' magbangkaw magman. Kawajiban ha ummat Islam in langun niya in taymanghud niya dayn ha magdagang alak. Na di' na aku magbichara. In kaibanan manga kataw-taymanghuran imiyan, panawala' na siya magkulong niya himinang. Dimagang sadja aku. Awn didtu, nami alak iban siga. Pabiya' ba aku, unu in biyu mu ba yan? Siga ba iban alak? Di' sambungan. Pabiya' ba aku, unu ba in bihun mu yan? Biya' tuud in sambung. Siga iban alak. Iban kuwan yan na, iban Red Horse. Biya' tuud na hadja. Jari minig aku sa' tiyu'-tiyu', diyungug ku ra. Balik hay kaw magpami, siga iban alak bang yan ni Ustadz Wakil. Kita' mu. Oo, ibut-ibut laung niya, bang yan Ustadz Wakil lagi tindug, ay kaw magpami alak iban siga. Na bang yadtu kunu' bukun aku. Hati niya biya' da sa kaula-ula. Pasal sin magiyan aku sin biya' yadtu yaun haram. Na ini manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Magmaap da kumayan. Magad kaw di' magad. Kaymu. Ina haram. Sumagawa' sadja. Yari kita ha lawm masjid Jambagora. Bang wala' in himumungan. Bang wala' imamu in himumungan ku. Laung mu in ikaw yan biya' si, imiyan laung niya, bukun sabunnal in kaymu, in tanda' niya wayruun, mayta' ikaw ra in imiyan. Mayta' laung niya, bat awn imiyan kāku' laung niya, biya' ikaw ra sa in maingat, mayta' in manga yaun di' mag-iyan. Na laung ku, baliskatan na ba, aku na in bubu. Para di' sumakit in ū mu. Laung niya, imiyan siya kaw, biya' ikaw ra laung niya maingat. In katan niya, wala' imiyan haram. Pag-ubus ikaw ra in imiyan haram. Na palis katan na. Laung mu bubuyus ta duwa kil. Pagka para di' sumakit in ū mu. Sabab bang aku in agarun mu, asal baytaan ta kaw haram. Oh. Bihan. Na sawpama, wala' imam mu. Na bang kita sawpama, sampay bang dayn di ha ini, sampay kita mapatay, di' ku bawiun in himumungan ku. Sa' before aku limingkud mari ista, di' ku piyangadji' ku kawi. Awn kakahalal sin alak? Awn, way. Sumagawa', makajari diverton mu. In alak, in tuba', mahinang siya suka'. Mahinang suka', na bang suka' na unu na, halal na. Sabab in kari asal niya, dayng ha tunub sin kuwan. Dayng ha manga inab, manga grapes. Makajari siya, mahinang siya alak, makajari ma-divert siya bihan, ajal mu magbalik, mahinang siya suka'. Amura yan tingguan niya, sa' bukun na siya alak. Bukun na siya alak. Na, tumtumun natu' in haram. Haram li ghayrihi iban haram li dhatihi. In tubig, hangka galon, biyutangan mu hangkatu alak, maharam in hangka galon katan. Biya' da kaw simi, bang kaw minum tubig yaun. Uy, lalaw mu. Way ra aku nahilu, di' sa makahilu. Wat manga hangkasuru' dayn kiyalamud. Na hisiyu bukun na bukun Ustadz Wakil nagbayta' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. وما يكثر أكثرها فقليل حرام. Bang laung niya makahilu in mataud. Mataud in makahilu, na in tiyu'-tiyu' niya haram da. Tuwan. Bang kaw nangin tau. Gimuwa' manga biya' lagu' kiyumkuman ini. Paupuan mu. Na bang biya' manga, tiyu'-tiyu' da. Di' mu na paupuan. Tubig-tubig hadja, piyangsut. Di' mu na paupuan. Sibu' da in hukuman. In dakula' gimuwa' iban sin sibi'-sibi', batal da in sambahayang mu. Atawa, di' na masa in ail mu bang kaw di' mamaupu. Laung mu tiyu'-tiyu' da tubig, misan yadtu. Laung mu tubig, mayta' magguwa' tubig dayn ha bun. Sibu' da tarabahu iban way, basta gimuwa'. Najis na in hukuman kaniya. Laung mu bihamut ku, hamut sa manga perfume. Ha. Bihan, misan da hamut perfume. Basta gimuwa' dayn ha bun. Haram da. Subay mu ra unuhan, ugasan. Amu yan in hukuman kaniya, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. In tiyu'-tiyu', laung sin Rasulullah, ay mataud, bang mu inumun mahilu kaw mataud. Amu yan in pagdawa sin kataw-taymanghuran. Tiyu'-tiyu' da ba laung niya. Di' da kita may tiyu'-tiyu' da biya' bang laung niya, one shot. Oh, one shot. Sibu' da tuwan in one shot, sibu' sin hangka million shot. In hukuman kaniya. Amu na. Sibu' da in hukuman kaniya. Na manjari, awn laung niya tuwan, awn sakit ku ra, di' pag-iyan laung niya sakit bahu'. Amu in bahu'. Kita' niyu in bahu'. Awn biya' kuwan ini, biya' bahu' di' laung niya. Inuwat laung niya sin inuman mu beer. Bang kaw laung niya iyuubu, di', ubu di' na magkunta yaun, magkunta, magkahundung, inum beer. Maig sa yan. Bunnal ba yan tu kaulian? Ubatan sa yadtu sin saytan. Kaulian sa yadtu sin saytan, no? Sumagawa', bang siya kiyaulian inuman mu sin beer, hawnu in kahangarun mu? Kiyaulian atawa hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. إن الله، ha? إن الخمر ليس، إن الله ليس دواء وإنما داء. أو كما قال. In khamar bukun siya ubat sumagawa' sakit. Sakit. Na laung mu kiyaulian aku, minum aku, hangkan kassa', daig in ubu ku. Na sumagawa'. Marayaw in time, ha? Hisiyu kamu biyaksa magkaun manga biyabas, manga santol? Okay. Kimaun kaw santol, atawa manga biyabas, nahumbul ha batang liug mu. Laung mu, "Tubig! Tubig!" Na dumagan pa madtu. Di' magkakuran manga 3 second, bang kaw di' makainum tubig, miyugtu' na in napas mu. Sayaw na in halupan mu, tuba'. Bang kaw gumapat tubig, namugtu' in napas mu. Habhaba na, inuma na, kasta tuba' yan. Inuma na madtu. Sa', unu yan, taun dusa mu, way. Sa' pag-inum mu, masarap tuwi. Na, bang mu i-appreciate na, haram. I-appreciate, bang kaw mag-appreciate sin liyangan sin sara', haram. Way mainum mu, matay na kaw. Manjari, sabab nangaun kaw didtu manga hikad-hikad yaun, manga tinda-tinda, manga kuwan himanung duun. Nag-ilaw kaw didtu, pagkabus, way tubig mainum mu. Na tuba' na duun, na inum mu na. Yadtu in niya. Awn dalil ta lawm sin Qur'an. Sa' pag-inum mu, bat masarap tuwi, mayta' manga hiyaram. Tuud pa hiyaram. Atawa biya' ini, inum pa aku magbalik. Na yadtu, haram na. Biya' na sin tiyuud mu. Ina? Damikkiyan babuy bihadtu. Biya' da sin nakatug kaw. Nakatug. Manga lisag upat yaun. Nagkatagad-tagad kaw waktu sambahayang sin subu. Nakatug kaw, nakabati' kaw, manga lisag unum na iban tunga'. Pagbati' mu, ana laung mu adlaw na. Unu in hinangun mu? Unu in hinangun niyu? Bang laung mu, "Asal da adlaw na, kadaan ku ra kuman matug na aku," nagdusa na kaw. Biya' mu na sin tinggalan, in yadtu nakatug kaw, way mu tiyuud, pagbati' mu, ayil kaw madtu, madtu kaw mag-ayil, ampa kaw sumambahayang. In niyat mu qada. Sa' in pahala' niya biya' mu na sin kiyatunay. Sa' bang laung mu, "Ana adlaw na, ay, matug na aku magbalik. Asal da kadaan ku," nagdusa na kaw. Biya' da hayan in unu-unu katan. Hangkan na hiyaram sin sara', in katan halal, paanggilun mu pa haram. Sawpama kimaun kaw laung mu, "Ala in pullu ini, awn iyanggilan." Ngānan mu iyanggil yadtu. Na yadtu haram. Laung mu in biya' manga juice ini biya' lupa' alak. Haram. Katan sin hihalal kaymu aymu, pasingura hiharam kaymu. Asawa mu, halal kaymu. Manjari imiyan kaw, biya' na kaw kan ina', haram. Sabab ina' mu haram kaymu. Sa' bang in maksud mu didtu, in pag-treat, sa' di' makajari. Magsibu' in level sin asawa, in paglasa pa asawa iban ina'. Sa' bang laung mu, biya' na kaw kan ina' ha pangatud ku, hati niya biya' manga ha pagsumad yadtu, haram. Sabab ina' mu haram kaymu, asawa mu halal kaymu. Unu-unu katan kakaun. Di' mu manjari paragbusun in kakaun halal pa kakaun haram. Na sabab ini manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balikan ku. Ngiyanan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in alak ummul khaba'ith, puunan sin katan hinang mangi'. Sarta' biyayta', declare sin manga ulama, in ngi' sin mag-inum alak, labi dayn sin ngi' sin magjina iban sin mamatay tau. Sumagawa', gana-gana makaladju in panghati mu pa hambuuk hukuman. Bang bihadtu. Unu in piyagbiddaan sin mag-inum alak iban sin mamunu'? Iban sin magjina. Yari dugaing hukuman kaniya. In mag-inum, in amun minum kaw alak, wala' mu tiyuud. Way na mainum mu, amura in mainum in alak, jari. Ha? Jari, minum kaw. Minum kaw alak. Bang way na mainum mu, matay na kaw. Jari, ha? Hisiyu in wala' imiyan, way jari. Jari na kita minum alak, bang way na mainum ta. Tatab-tabihan, bang kita makainum alak, maligtas in kabuhi' ta, jari. Okay na. Damikkiyan in babuy. Ha way na makaun mu, tatab mu bang kaw kumaun misan hangkasungit babuy, mabuhi' kaw, jari. Sumagawa' wala' kaw jari mamunu' tau iban magjina, because laung mu biya' bunu' ha kuwan yaun, bang di' mu bunuun, bunuun ta kaw. Atawa bunuun kita asawa mu, bunuun kita anak mu. Andu', ayaw, ayaw, bunuun ku na. Ligtas mu in baran mu iban anak asawa mu, haram. Namunu' kaw tau, nangā' kaw nyawa. Pasalan sin nagligtas kaw sin ginhawa-baran mu, haram. No exemption. Yadtu. Hikaruwa niya, zina. In babai bang siya sawpama ripun, bukun biya' ripun palam. Saggaun sin usug, awn sa laung niya, unu, life all enjoy, sawpama, atawa in life, atawa subay da siya magpakimatay, misan pa unuhun in lugusun siya, marayaw pa in matay na siya. Dayn sin mabaya' siya magpajina. No exemption niya. Na. Na laung niya tuwan, bang sawpama, in tau yaun da aku na kumamunu'. Iban pag-iyan niya, bang di' mu siya mabunu', bunuun ku in pamilya mu. Ayat tu namu' na asal kiyukuanan, bunuun namu'. Atawa bunu' na in hinang mu, okay tuwan. Pi aku mari, kari aku sin sinapang mu pinakamakusug yan. Pag-uli mawn, kalsiya pa mu hibudbud kaniya. Siya magkimpataya. Amu niya tinuwi. Asal da misan biyunu' in pamilya mu, nakabunu' na kaw asal, napatay mu na siya. Sabi ni kaw, ang pagkalaw niya, self-defense. Defensive. Biyutang ha international law, the eyes of God, you can defend yourself. Sara' sin international law, sara' sin Islam da isab. Ay, tababuga kaw. Lamun na aku tuwan munu', patayan na aku, di' aku munu'. Ayaw, lakaw eh, bunu' siya. Amu bang da kaw mamunu' yaun, pamunu'. Lakaw sa ligtas kaw. Bukun laung mu, tuwan, didtu na aku, di' ku kaya mamunu'. Na bunuun ku in pamilya mu. Sa' na aku magsabar, laung mu sabar. Hilag, lakaw lawang. Bunua siya yaun. Bunua siya. Sabab nag-defend kaw. Di' kaw manjari magpasad na sadja. Na, dayn ha sin sambat. Kunu' kita jari minum sin alak, bang kita kalugusan, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. إن الله كان غفورا رحيما. Hisiyu-siyu kamu in kalugusan. In lugus nabahagi' nagduwa, in force. لغيره وذاته. In لذاته, ikaw in nakalugus sin baran mu. Nalugus mu in baran mu minum alak, pasal way na mainum mu, matay na kaw. Atawa dugaing dayn kaymu biyutangan in liug mu mahait. Mahait. Di' kaw manjari man. Sumaya na aku. Di' aku minum alak. Ayaw. Ligtasan na in baran mu. Atawa budbud na kaw kaklip. Di' aku minum alak. Ayaw. In sara' sin Islam, triangle. Islam in naunahan. Ampa niya piyaun in sara', in sara', piyaun niya interes sin manusiya', kagunaan sin ginhawa-baran. Kagunaan sin unu? Ginhawa-baran. Bang mag-encounter in kabayaan sin sara' iban kabayaan sin baran, agara in kabayaan sin baran. Biya' diin. In kabayaan sin sara', magpuasa kaw Ramadan. Sa' in kabayaan sin baran, di' kaw manjari muasa, taga sakit kaw. Hawnu in agarun mu? Ha? Hawnu in agarun? Muasa? Atawa agarun mu in amun sakit sin baran mu. Agara in sakit sin baran mu. Ligtas in baran mu, ayaw kaw muwasa. In kabayaan sin sara', sumambahayang kaw nagtitindug. In kabayaan sin baran di' makatindug, masakit, tagaaray siki. Ha. Unu in agarun mu? Tumindug kaw, nasubukmat kaw. Mabagbag in manga ilung mu. Lingkud na hadja kaw. Jari. Hati niya bang mag-encounter in kabayaan sin sara', iban kabayaan sin manusiya', you can sacrifice. Pag-sacrifice mu in kabayaan sin sara', agara in kabayaan sin manusiya'. Sumagawa', bang mag-encounter in kabayaan sin baran iban sin Islam, hawnu in pag-sacrifice mu? Baran mu atawa Islam? In kaina, sara' piyaun sin Islam. Islam in nagpaun sin sara'. Magbangga' iban sin interes sin baran, pag-sacrifice-an in sara'. Bang mamaligtas in baran. Na bihaun, baran isab iban sin Islam. Unu in piyun mu, para pa ginhawa baran mu, hikaligtas sin baran mu, atawa hikajuljana sin Islam. Piya in hipajuljana mu in ginhawa baran mu, bang man in Islam di' majuljana. Sacrifice-an in baran mu, amuna in pagiyanun jihad fi sabilillah. Hula' bangsa agama subay lumanyut, dugu' nyawa subay hitugut. Allahu Akbar. Na yadtu, di' lang sin sara', andu', way na mainum ku, matay na aku, inum kaw alak, so way na problema. وكان الله غفورا رحيما, in kaw na sin Allah Ta'ala, makasi-malasa ha tau mangayu' ampun tawbat. Na bang isab in Nabi, in Islam, bang aku, bang ku di' pira in baran ku, way na ku mag-in Islam. قل إن كان آباؤكم وإخوانكم وأولادكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها أحب إليكم من الله وجهاد في سبيل الله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Pamungan, O Muhammad, bang in kaamaan niyu, bang in kaanakan niyu, bang in kaasawahan niyu, bang in kaaltaan niyu, in bungalow niyu, in usaha niyu, mabuga' kamu malugi'. Labi mahalga' kaniyu dayn sin pagtaat pa Allahu Ta'ala iban sin pagdipin sin agama niyu, jihad fi sabilillah, فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Tagad na kamu para, sahingga paratungun sin Allahu Ta'ala, paratungan kamu bala'. Sabab yadtu, mas mahalga' katu' in Islam dayn sin baran ta. Sa' mahalga' in baran ta dayn sin sambahayang. Mayta', bang kaw di' makasambahayang nagtitindug, tingkud kaw. Bang kaw di' makapuasa, buka kaw. Laung mu tuwan, magdara kaw jamaa maghadji, oo. Mangada aku maghadji, pala numul mu yan, kasiyaman. Nabi al-malas na sakan. Na laung mu, maraw na sa tumatay na aku didtu matasan. Ay, wow. Sana all. Ay, ikaw na, magpatasak kaw didtu. Hisiyu in nagyan kaymu? Kakarun kaw madtu maghadji. Magpatasak kaw, magpakimatay kaw didtu. Bukun bihadtu in unu, in agama. Di' kaw manjari magpakimatay. Hambuuk da in wajib kita magpakimatay. Katan agama, katan rukun. Wala' kita piyagpakimatay pasal misan in magsahadat. Jari kaw imiyan mu, hasus. Bang mu wala' da miyagad in pangatayan. Ya Ammar ibn Yasir. Nakabichara siya kupur siya, wala' da miyagad pangatayan. In makupur kaw bang miyagad in pangatayan. Bang kaw laung hasus, sawpama, patayun ta kaw, yan kaw hasus, hasus, yan na kaw. Ayaw da miyagad in pangatayan mu. Jari. Ayaw kaw magsambahayang, patayun ta kaw. Lo, sari na, sari na, oh. Magpuasa, paghadji. Sa' lubuha in Islam. Lubuha. Dagangan in Islam. Wajib. Wajib. In subay dipinan ta in agama ta. Amu in yadtu. Na mura-murahan manga kataw-taymanghuran ta agama Islam, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, balikan namu', in alak, siya na in sangi'-ngi', amu in hinang mangdahi pa katan, hinang kamaasiyatan, bang kaw nakainum alak, sabab nahilu in pikilan, nahilu in akkal, mura-murahan piyapabarakat sin Allahu Ta'ala in kabuhi' natu', piyahaba' sin Allahu Ta'ala in umul natu' hinang marayaw. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Mahuli manga jamaa barhurmat, miyulliya sin Allahu Ta'ala. Yadtu natu' na diyungug in manga salingkat-lingkat salsila sin manga ulama kaguruhan natu' ha tungud sin pag-Isra iban sin pag-Mi'raj. In mattan niya, in topic kiyatukbal mari kāku', amun laung niya مكانة القدس، مكانة المسجد الأقصى في الإسلام. Hati niya kahalgaan sin Masjidul Aqsa ha manga Muslimin. Sumagawa', hari pa kitaniyu makadtu, biya' awn imungsit kāku' ayn duun, bang manjari laung niya labayan na, misan da kuman amu in masapat in hal sin pag-Isra iban sin pag-Mi'raj, supaya matibuuk ha lawm sin akkal pikilan sin magdurung. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung sin magsusuysuy, ha bulan Rajab, biya' sin bulan natu' ini, sin dum, imanti' siya dayn didtu ha bāy sin pangtungud niya minsan hi Ummu Hani, hi Fakhitah bintu Abi Talib. Dayn duun man siya ha bāy sin Ummu Hani, ha Masjidul Haram ha Makkah. Pagsayu niya awn na kimuku' sin lawang, tiyawag in ngan niya. Pagguwa' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pagkita' niya amuna in Jibril alayhi salam. Iyan siya sin Jibril, "انطلق، انطلق بنا," agad kaw laung niya kāmu'. Miyagad in Rasul sallallahu alayhi wasallam, Jibril, sambil diyā siya pa tampat, Dayn didtu, pipinggud in sasakatan sin manga kanabihan amuna in Buraq. In Buraq, dabbah, binatang. Dakula' siya dayn ha himar, amu in dungki. Asibi' siya dayn ha kura'. Sakatan sin manga kanabihan, paglatun-latunan nila bang sila raakun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Simakat in Rasul sallallahu alayhi wasallam ha Buraq. Diyā siya sin Jibril alayhi salam tudju madtu pa Masjidul Aqsa ha Filistin. Dayn duun sila Haran. Mataud kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga kita' sin Rasulullah, in amu in manga unta' miyaguy. Kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam Haran amu in tudju niya na madtu pa Masjidul Aqsa pa Filistin. Kita' da isab sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sa'bu niya amu in pag-Isra. Amuna in pagtawagun Isra, amu in pagpanaw sin dum. Kita' niya dayn didtu. Kiyalabayan niya in Musa alayhi salam, simasambahayang ha lawm sin kubul niya. Di' ta na yadtu mataki-taki unu in sambahayang yadtu. Kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in manga manusiya' amu in nagtatanum. Pagtanum mag-ani, magtanum mag-ani. Amuna in manga sila mujahiduna fi sabilillah. Amu in manga nagdara tanju'. Kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Iban sin amu in ifrit, amu in jin. Masapat da kuman magkadtu mari pagtawagun ifrit. Kita' yadtu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sambil siya nakahapit ha manga tampat amu in siyambahayangan niya, dayn duun ha manga Bayt Laham, iban na sin amu in ha manga Madyan, amu in nagkasabbut sin manga kaulamaan natu' sin amu in kaina iban sin kahapun niya. Dayn duun man siya ha Baytul Maqdis, ha Filistin. Simambahayang in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sambahayang siya sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Naam. Sambahayang laung sin manga ulama, sambahayang sin Nabi Ismail, amu in duwa rakaat mahinaat, duwa rakaat sin mahap. Sa' ha waktu yan wala' pa napapardu in sambahayang, way pa. Sabab napardu in sambahayang subay na uwi' niya na dayn ha Mi'raj, dayn ha taas sin langit. Panagnaan na sambahayang sin Rasulullah amu in waktu luhul, bukun fajar. Pag-uwi' niya dayn ha amu in pag-Mi'raj, pag waktu luhul nimaug-maug kaniya in Jibril, diyā siya simambahayang. Hinduan na siya. Pag-ubus yadtu ampa in waktu asar, ampa in maghrib, ampa in isha, ampa in fajar, last sin fajar. Na dayn duun man simambahayang siya. Simambahayang ha taykuran sin Rasulullah 1000 manga kanabihan, ha bayta' sin kaibanan, 124,000 nabi in ha taykuran sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Puas niya nagsambahayang, awn manga kita' niya, manga kanabihan, piyagsipat niya, kita' niya in Isa, in agi niya, kita' niya laung niya in Isa, usug laung niya maputi', puti' niya laung niya biya' dagbus, pula-pula madtu in bayhu'. Sibtu sha'r, tinusay ra kuman laung niya in buhuk. Kita' niya in Adam alayhi salam. Kita' niya in Musa, biya' madtu laung niya kulung in buhuk. Pag-ubus laung niya biya' mairum-irum. كأنه من رجال شنوءة. Biya' siya laung niya tau dayn ha bangsa Shanu'ah, bangsa Arab. Atawa in kita'. Puas nagsambahayang, diyahan siya sin Jibril duwa basu-basu, bang manga katu'. Piyapagpi' siya bang unu in kabayaan niya inumun. Panghulmat kaniya. In ha lawm sin basu hambuuk gatas, in hambuuk alak. Gatas iban sin alak. Pini' Pini' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in amu in gatas. Wala' niya pini' in alak. Iyan siya sin Jibril alayhi salam, لقد اخترت الفطرة. Sabunnal tuud pini' mu in kari asali. Amu in kari asali malanu', suchi. Tabiat sin manusiya' in siya malanu' iban suchi dayn ha pagsakutu, dugaing dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala. Pag'ubus nila nag-inum, iyan siya sin Jibril, لو اخترت هذا, bang mu laung niya pini' in alak, لغويت وغويت أمتك, tantu tuud kumangi' na kaw iban kumangi' na in ummat mu. Bang mu pini' in alak. Amuna in tiyapik katu'taniyu sin guru taniyu kahapun, Fadilatul Ustadh Abdul Wakil Tanjil, amu in pasalan sin alak. Nakahali-hali hangkaray, laung sin Jibril, sung lumaus kita mag-mi'raj, pataas. Amuna in hikapan hikaruwa, in panagnaan yadtu amuna in pagtawagun Isra. Dayn ha Masjidul Haram pa Masjidul Aqsa, in ngan niya Isra. Adapun in paggaban pataas, in ngan niya Mi'raj. Amuna in diya siya sin Jibril pataas. In Buraq, kiyabin ha baba'. Awn isab diyungug namu' dayn duun nagsalsila nakaagad pa laung niya in Buraq. Way na, kiyabin na in Buraq ha baba'. In mangi' awn nagsuysuy, miyagad laung niya in Buraq ha Nabi, sakaula-ula Rasul in nagdā ha Buraq. Na, makaulung kailu isab in Nabi, laulun magdā ha Buraq. In Buraq kiyabin na ha baba'. Naam, Jibril da kuman iban sin Rasulullah, in gimaban pataas. Hawpuun ta in kissa, ha supaya awn matibuuk ha lawm sin akkal pikilan ta, tibuuk kissa sin Isra iban sin Mi'raj. Pag-abut nila pa panagnaan labang sin langit, mikipaukab na in Jibril alayhi salam. In tiyap-tiyap langit awn malaikat jaga niya. Laung sin malaikat, "Hisiyu yan?" In agi sin Jibril, "Jibril." "Hisiyu laung niya in iban mu?" Qala, "Muhammad." "Awn na laung niya ijin makasud?" Qala, "Na'am, awn." ففتح, iyukab kanila in panagnaan lambang sin langit. Pagsud nila pa panagnaan lambang langit, tumtuma niyu, in panagnaan kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha panagnaan lambang sin langit, amuna in Nabiyullah Adam. Amuna in Adam alayhi salam. Adam. Kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Timitindug. Pagsakal in Adam alayhi salam, maglabay pagkakitaan niya in nyawalihan sin ipun sin Allahu Ta'ala. Bang siya makita' nyawalihan suchi nag-iiman, uyumun, katawahun. Bang siya makita' nyawalihan masalud pa Tuhan Rabbul Alamin, halipulu ha sara' sin Tuhan Rabbul Alamin, amuna yadtu in masusa in Adam alayhi salam. Laung sin Jibril, "Kadtu asalama." Siyalam siya sin Rasulullah, "Assalamu alaykum." Siyambag siya sin Adam, in agi sin Adam, "أهلا وسهلا بالابن الصالح والنبي الصالح." Kahulmatan kaymu, ya kaw hambuuk nabi, anak salih, iban nabi salih. Amura tuud in jimatu paglangku'-langku' bichara sin Adam iban sin Rasulullah. Timuy, laung sin Jibril, "انطلق بي, agad kaw kāku', sumung kita pataas." Gimaban pataas in Jibril iban sin Rasulullah. Pag-abut nila pa lambang hikaruwa, bihadtu da isab mikiukab, mikipaukab in Jibril, iyukaban sila. Dayn duun man, nakasud sila pa amu in langit lambang hikaruwa, awn da isab nabi duwa kita' sin Rasulullah. Sumagawa' in nabi yaun magpangtungud sila karuwa, amuna in Nabiyullah Yahya iban sin Isa ibn Maryam. In panagnaan hisiyu in kita'? Adam. Tumtuma niyu yan. Bang kita magdungug sin Isra wal Mi'raj, subay mu hipagsulat. Supaya pag-uwi' mu pa bay, hikasuysuyan mu sadja. Bukun pag-uwi' mu pa bay, hikasuysuy mu. Masarap laung mu in liyabut in manga apam iban sin manga panggi'-panggi' iban sin jualan. Subay amu in kissa pangadjian yadtu in maramu pa bay. Na, mahuli bang mu sila kabaytaan na laung mu na liyabut kami laung mu sin manga Mountain Dew, maraw ra kuman in parasahan. Dayn duun man, wayruun da nasabbut sin hadith, bang bukun nagsalam siya lami sadja. Hitu-hitu. Gimaban na isab sila iban sin Jibril alayhi salam pa taas. Miyabut sila pa lambang hikatu. Dayn duun man sila ha lambang hikatu sin langit. Awn kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam usug makaajaib in dayaw sin pamayhuan iban handsome niya. In usug kita' niya yaun. Sakaula-ula in hangutud, hangtunga' sin kahandsome dayn di ha dunya ini, dihil kaniya katan. In hangtunga' amuna in piyagbahagian natu'. Na nagbibidda'-bidda' in manusiya', awn bahagi' naka' mataud, awn tiyu'-tiyu', awn wayruun tuud naka'. Amu hati na amu in lusung pagiyanun. Na. Ala kullin. Dayn duun man kita' niya. Iyasubu niya in Jibril bang hisiyu in manusiya' yaun bihaun dayaw sin pamayhuan in durug. Laung sin Jibril, amuna in Yusuf alayhi salam. Yusuf alayhi salam. Kadtu Salama. Misan da kuman sumalam Salama madtu sabab awn maksud ta, awn gawi ta pa taas. Siyalam. Siyambag siya sin Yusuf. Ubus man nagsambag, siyambag in nagbaid na. Gumaban pa kami, lumaus kami laung niya pa taas. Gimaban na isab in Rasulullah iban sin Jibril. Pag-abut nila madtu pa taas, pa lambang hikaupat. Nakasud sila pa lambang hikaupat. Awn na isab nabi kita' sin Rasulullah. Amuna in Nabiyullah Idris alayhi salam. Hi Idris alayhi salam. Kita' sin Rasulullah ha lambang hikaupat. Siyalam sin Rasul, siyambag siya. Gimaban na isab sila iban sin Jibril alayhi salam. Dayn duun man sila, hikalambang, amu in lambang hikalima na. Iyukaban na sila sin malaika. Awn na isab kita' sin Rasulullah. Nabi. In nabi yaun puti' na in amu in pungut ini. Kuwan na katan. Unu ba ini? Puti' lungbus na. In hangutud, ha kaibanan bayta' sin hadith, in biya' naghangtunga' in amu in pungut niya. In hangtunga' itum, in hangtunga' puti'. Naglamugay na, iyuuban na. Puti' na biya'. Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "يا جبريل، من هذا؟" Hisiyu laung niya in tau yan? In agi sin Jibril alayhi salam, "هذا النبي الذي أحبه قومه، أحب قومه وأحبه قومه." Amuna in laung niya in manusiya' nabi, malasa pa raayat niya, pa ummat niya, iban kiyalasahan da isab sin tau niya. Amuna in laung niya in Nabi Harun alayhi salam. Kadtu ana Salama. Harun, magulang sin Musa alayhi salam. Kiyadtu niya na siyalam, siyambag siya. Sarta' hiyulmat niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam. In panagnaan lambang kita' hisiyu? Hisiyu? Adam. In hikaruwa? In hikaruwa? La hawla wala quwwata illa billah. Hisiyu in hikaruwa? Yahya iban sin Isa. In hikatu? Hi Jesus. Hisiyu? Yusuf alayhi salam in hikaupat. Idris in hikalima. Harun in hikaunum kita' sin Rasulullah. Amuna in Musa alayhi salam. Hikaunum Musa alayhi salam in kita'. Na, siyalam niya in Musa alayhi salam. Usug biya' lahum-lumun. Lahum-lumun. Biya' siya tau dayn ha Shanu'ah. Ha kaibanan riwayat sin hadith, كأنه من أزد أو من أزد عمان. Biya' siya laung niya tau Azd, dayn ha Uman. In Uman amu in hangutud, amu in duhulan sin Yaman. Azd Uman. Usug lahum-lumun, pag'ubus biya' kulung in buhuk, pag'ubus biya' bastigan madtu. Bastigan, maskulan. Na, siyalam niya na, siyambag siya. Timuwi na in Rasulullah, pa ha amu in hikapitu lambang na sin langit. Dayn duun, hinapusan lambang sin langit. Awn kita' niya manusiya' hansambuy ra kuman, maraw usug. Simasandig pa biya' Ka'bah in dagbus niya. Simasandig bihan. Sarta' biya' amuin nagmasusa sin kahalan niya. Laung sin Rasulullah, "يا جبريل، من هذا؟" Hisiyu laung niya yaun, biya' laung niya, hangkaragbus kami. Hisiyu laung niya yaun? قال إنه أبوكم إبراهيم. Amuna in laung niya Nabi Ibrahim Khalilullah. Amuna. Kadtuan na laung niya Salama. Na laung niya, unu isab in amuin biya' dagbus Kaaba yaun siyasandigan niya? Qala, amuna in pagtawagun Al-Baytul Ma'mur. In Baytul Ma'mur, ha kabtangan makusug sin manga ulama, yadtu siya ha amuin hinapusan labang sin langit. In Baytul Ma'mur, in biyubutangan, kiyabubutangan sin Baytul Ma'mur, magtungud iban sin Kaaba dayn di ha dunya ini. Amu in sakurang-kurang bang nalubu in Baytul Ma'mur, ha pitung lapis langit, amu in yadtu dayn didtu, hug niya mari pa Kaaba natu'. Yadtu in pagtungud niya. In Baytul Ma'mur, pagkukulilingan sin manga malaika, in adlaw-adlaw magsud mawn, tiyap-tiyap hangka adlaw, 70,000 malaikat sumud mawn, magtasbih, mamudji pa Tuhan Rabbul Alamin, bang makaguwa' na, di' na sila makasud magbalik sabab sin taud nila. Di'. Siyalam sin Rasul in Ibrahim. Siyambag siya sin Ibrahim alayhis salam. Sakali, laung sin Jibril, sung na laung niya, lumanjal kita. In Rasulullah maggagaban pataas. Maggagaban pataas. Paggaban niya pataas, limiyu na dayn ha amuin hikalapitu lambang sin langit. Pagkita' niya biya' dagbus gimaan na in hal niya. Biya' madtu awn napinda. Aturun niya pa tu, palawa. Biya' awn napinda laung niya, pagkita' niya, wayruun na in iban niya amuna in Jibril. Isa-isa niya ra kuman gimaban. Pag-atud niya pa, pagdumul niya pa baba'. Yadtu dayn didtu in Jibril, ha kaibanan bayta' sin hadith, كالحلس البالي, na biya' siya sin badju', awn sa una min badju' nakuyukut, nahug dayn ha siya sangat. Miyumuga', iban pag-iyan niya, di' na aku laung niya makagaban matun, di' na aku laung niya makagaban matun, tumubtub da aku dayn di. Di' na aku laung niya maka. Dayn didtu kita' niya na isab in Jibril, ha gintunganay kapapanjari kaniya sin Allahu Ta'ala, amu in original kapapanjari kaniya. Kita' niya in Jibril alayhis salam, iban 600 pikpik sin Jibril alayhis salam. Allah. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, gimaban pataas. Miyabut siya pa tampat pagtawagun Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha. In hati sin sidra, kahuy, sidr. Kahuy sidr. In kahuy sidr, biya' siya dagbus kahuy nabak, aw nabik, dayn di nabak. In kahuy nabak, atawa kan sidr, biya' kahuy madtu, bukun da tuud dakula' in batangan niya. Sibi'-sibi' da sa' mataas. In sanga niya simasagayad. Simasagayad, biya' siya sapantun payung kahuy. In ngan sin kahuy yaun sidr. Muntaha, in hati sin muntaha, ay bima'na ينتهي عنده علم الخلائق. Dayn duun na timubtub in ma'rifat panghati sin manusiya', wayruun na makaingat bang unu in haliyu yaun. Boundary. Hangkan siya tiyawag Sidratul Muntaha. Namasiyal in Rasulullah isa-isa niya. Amuna yadtu in pagiyanun sin Allahu Ta'ala ha parman niya, لنريه من آياتنا. Piyapag-Isra namu' iban Mi'raj, ha supaya hipanyata' namu' kaniya in dayn ha manga tanda' mananda' sin kudrat iradat namu'. Masiyal. Way limingkat pa siyal, subhanallah. Ma-relax kaw. Misan in dayn di sadja dunya ini bang kaw biya' maputal in pikilan mu. Magtuy kaw laung magplano, mamayu' dagat. Adtu pa Manila. Adtu pa manga Japan. Adtu mag-umrah. Adtu magbiya' ini mayta'. Bat laung niya gumam gam in parasahan ta biya' dagbus naputal in na dayn di lugay pagkakulay iban sin manga manusiya'. Na, unu in kita' sin Rasul dayn didtu? In dayn di siyuysuyan kita sin Rasulullah, awn kita' niya duwa suba' dakula'. Suba' dakula'. Tubud niya dayn ha kahuy yaun gimuwa'. Amu in suba', subhanallah. Di' hikasipat in lingkat. Pag'ubus in kahuy yaun, awn bunga. Tabung in kahuy sidr. In bunga niya bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, كقلال هجر. Biya' laung niya kibut sin banwa Hajar. In banwa Hajar Arab, awn kibut pag-usalun nila, biya' hādtu in laggu' sin amu in bunga sin kahuy sidr. Biya' laung niya kibut sin amu in banwa Hajar. In dahun niya laung niya, in dahun sin amu in sidr, kahuy sidr, كآذان الفيلة, biya' laung niya taynga gadja. كآذان الفيلة, biya' laung niya taynga gadja in laggu'. Pag'ubus laung niya makaajaib, magkapinda-pinda laung niya in warna' sin kahuy yaun. Awn laung niya kaba'-kaba' magkaun, magtapu'. Subhanallah, in lingkat di' laung niya, way makagaus manusiya' misan biya' diin in ingat niya magpasandung, iban mag-anyab-anyab kabtangan, di' niya kagausan hisipat bang biya' diin in lingkat sin Sidratul Muntaha. Magsasakat aku laung niya pataas. Magsusuuk aku, magsusuuk. In tanda' sin suuk ku na laung sin sabda sin Rasulullah, حتى سمعت صريف الأقلام. Sambil diyungug ku na in sagutsut, sagutsut sin hipagsusulat, amu in bulpin hipagsusulat ha Lawhil Mahfuz. Kiyarungugan ku na laung niya, sagutsut, shh, shh. Awn sambang magsulat, shh. Diyungug ku na. Maunu in suuk? Maunu in suuk? Hati niya masuuk. Magsusuuk in Rasul sallallahu alayhi wasallam. In pangasubu dayn duun, amu in hipagpangasubu sin kamatauran. Unu, kita' sin Rasulullah in Tuhan niya ha adlaw atawa kan ha Mi'raj? Unu kita'? In jawab, di' ku na amu in paligutun, wala' kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Okay na ya? Wala' kita'. Nasabbut ha hadith Sahih Muslim dayn kan Abu Dharr radiyallahu anhu. Iyasubu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, "يا رسول الله، هل رأيت ربك ليلة المعراج؟" Unu kita' mu in Tuhan mu, ya Muhammad, ha dum sin pag-Mi'raj mu, kita' mu? Tubad in pangasubu. Unu in sabda sin Rasulullah, قال نور أنى أراه. Sahaya, awn sahaya laung niya miyamantang, awn sahaya laung niya haut, biya' diin laung niya in hikakita' ku kaniya. Na yaun man isab masa in pamaham ta bat in Tuhan sahaya, a'udhu billah. In pagiyanun sin hadith, awn sahaya bang makatu', awn utlang, awn nakataming sahaya, biya' diin ku laung nakakita'. أنى أراه. In bayta' sin hadith, in taming sin Tuhan Rabbul Alamin iban sin makhluk sahaya. وحجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. In taming sahaya, bang yaun inig sin Allahu Ta'ala in sahaya, maubus mahansul in piyapanjari katan. Na ayaw na kaw limiyu pa dayn hadtu. Ibut ayaw na kaw limiyu bat kaw di' masa. In mahunit amu in manga manusiya' magliyu. Sin biya' bayta' na wala' kita'. Limiyu pa laung niya. Awn nariyungug namu'. Kita' niya laung niya in Tuhan. A'udhu billah. In bichara ini batal. Pagkita' niya laung niya, pagbukis kita' niya. In kita' niya laung niya, dagbus niya ra. Awn yan. Awn yan, ha lawm Facebook yan, nagliligut-ligut, kabtangan. 2,500 da in kitab tapay-tapay hipagdagang niya. Halli' kamu dayn han. Halli' kamu dayn ha manga bihan, makasud kaw pa sirik, di' mu kasayuhan. In manusiya', piyarachaya niya in bihadtu. Subay siya umus magbalik sin ka-Islam sabab nakaguwa' siya dayn ha likusan sin Islam. Subay siya mag-us-us. A'udhu billah. Imiyan siya pag-ig sin taming in kita' niya, amura in dagbus niya. A'udhu billah. Simangka' kasirikan, kabtangan sangi'-ngi'. Hangkan na manga ummat Islam, subay ta amu in parukun marayaw in Isra wal Mi'raj, labay dayn ha amu in manga sila kaulamaan. Ala kullin. Dayn didtu, na awn in pagsambung laung. In kahimutmutan niya, in tiyukbal dayn didtu amuna in sambahayang. Panagnaan katukbal, makakayman magsambahayang hangka adlaw. Tiyayma' da tuud sin Rasulullah, wala' siya nagmasangka ha amu in daak sin Tuhan Rabbul Alamin. Diya niya nimaug. Kita' siya sin Musa alayhi salam, iyasubu siya unu. Unu in biya' manga rahasiya tiyukbal ha taas. Na laung niya, biha ini, biha ini, sambahayang makakayman. Laung sin Musa alayhi salam, balik kaw pa Tuhan. Pangayu' kaw madtu pa kuan in kayman sambahayang sabab di' yan kakausan sin ummat mu. Kiyapagsulayan ku na di'. Ampa bunnal. Bat bang sadja na awn in sara' makakayman. Aduy. Misan in lima ini. Magkahinang da matu. Na di' na in kayman. Payah. Nagbi'. Kiyakuan, kaapatan taglima, nakaapatan, katluan, sambil miyabut pa lima. Pagbalik niya, laung sin Musa, pila ra kuman, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, lima ra kuman, na laung sin Musa, kuwi pa. In agi sin Rasulullah, di' ku na laung niya kakuan, maluman na aku laung niya pa Tuhan, nagkuku' na sadja aku laung niya. Na. Na amuna yadtu, sambil siya, piyakita' siya sin Allahu Ta'ala, piyasiyal sin kahalan sin tau ha lawm sin narka', iban sin tau ha lawm sin surga', amuna in kissa katu' sin manga kaguruhan natu', awn nakita' niya ha lawm sin api narka' jahannam, in manga manusiya' amu in sisiksa', amu in paghugan batu in u magkapusat-pusat, in amu in biya' manga magzizina katan kita', iban sin amu in manga ganda riba amu in kita', biya' laggu' tiyan, biya' laggu' bay in tiyan, magkulingkung in has dayn duun ha amu in tiyan niya. Subhanallah. Pag-asubu bang hisiyu laung niya amuna in mag-uusaha ganda riba, iban sin masub magkaun usaha dayn ha ganda riba. Ala kulli. Pagnaug niya pa Baytul Maqdis, diya na siya balik sin Buraq, hiyatud nagbalik madtu. Nagbing na siya madtu pa bay hi Ummu Hani, hi Fakhita bintu Abi Talib. Na dayn duun man. Pagsubu-subu, in tau hinnuk, wayruun pa nayu-nayu bang unu in jimatu. Siyuysuyan niya na hi Fakhita, nakapag-Isra aku kaina, dayn di harap pa Baytul Maqdis, nakabalik na aku magtuy. Laung sin Fakhita, ibut bang kaw laung niya malasa na kāku', ayaw mu tuud yan hipanuysuy. Hangkan sin in kita magkampung, ayaw mu panuysuyan, mayta'? Sabab laung niya, magduhun-dumuhun na tuud in panggura-gura kaymu sin manga Quraysh. Sabab, kaingatan sin Fakhita in layu' sin Baytul Maqdis. In unta' daganun harap madtu sadja hangkabulan. Magbing in unta' mari, hangkabulan da isab in lugay, sakali in siya in bayta' niya, sasaat da, nakadtu nakabalik da magtuy. Ibut. Laung sin Rasul di', subay da laung niya hisuysuy ku. Pag-adlaw, hinabuhan in manga Quraysh, yaun nagmimiting-miting iban sin manga panaiban nila, nabaytaan, nanuysuy in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kabi yaun nakapag-Isra aku pa Baytul Maqdis. Allah. Diyungug siya sin Mut'im ibn Adi. Laung sin Mut'im ibn Adi, "Ya Muhammad, bang laung niya mattan, in ikaw nakadtu kaw pa Baytul Maqdis, صفه لنا, sipata kamu." Atikun, in kami laung niya nagpakadtu. Sarta' in Abu Bakar radiyallahu anhu dayn duun. Na laung sin Abu Bakar, sipata kamu. Nasipat na sin Rasulullah. Piyakita' kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala, iyangkat in Baytul Maqdis, ha unahan niya biya' siya sin amu in yaun dayn duun sa'bu. Na ikaw na kunu', yaun kaw sa'bu. Sa' da kuman kaw magsabbut, laung mu in lawang niya biha ini, in tandawan niya biha ini, in taud sin hag niya biha ini, in dayng pansipak biha ini, siyabbut katan. In Abu Bakar mag-iyan bunnal, bunnal, kita' ku, bunnal, subhanallah. Dayn duun, imiyan in Abu Bakar radiyallahu anhu, nangasubu kaniya nakauna, magkahagad kaw laung niya hi Muhammad nakapag-Isra kami, nakabalik da magtuy. In agi sin Abu Bakar radiyallahu anhu, misan laung sin Abu Bakar, suysuyan niya aku, bihaun yaun siya kikita' ku timitindug. Nakaliyu pa siya dayn ha Baytul Maqdis, nakabalik siya yaun siya nagtitindug kikita' ku, kahagarun ku ra siya. Kahagarun ku. Dayn didtu diyanglayan in Abu Bakar radiyallahu anhu, As-Siddiq, amu in sahaba, Siddiq, mattan nagsasabunnal pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na biya' ini na. Laung sin Rasul, bang kamu di' magkahagad, suysuyan ta kamu. Amu in uwi' ku mari awn manga kiyalabayan ku. Amu in karaban. Amu in manga unta'. Nagdara in luwan, manga muddal, dagangan katan dayn ha Sham. Dumatung sila laung niya adlaw biha ini. Lisag biha ini. Sud nila laung niya dayn ha Thaniyatut Tan'im. Awn susuran ha Thaniyatut Tan'im. Datung nila dayn ha Thaniyatut Tan'im. Bang mattan in kāku', bunnal in bichara ku, dumatung insya Allahu ta'ala. Sa' bang yan di' dumatung, misan kamu manghimuting na kāku'. In manga mu'min, bariman, wayruun pagkutu'-kutu', dumatung tuud ha siyabbut niya. In manga munafiq na way. Asal laung niya way na ini. Dayn di na laung niya kabukisan na laung niya puting. Tabiya' da kuman yaun hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na, pagdatung sin adlaw, amu in kiyabayta'. Biha ini dumatung in amu in karaban yadtu. Subhanallah, way tuud nagbā' in bichara sin Rasulullah. Dayn ha kalayuan pakita' na sin manga tau Quraysh, yan na, baanan, dayn ha amu in karaban sumud, nagdara muddal, biha ini muddal, biya' sin sipat sin Rasulullah, datung simud, dayn ha Thaniyatut Tan'im. Nagtakbir sadja in manga sahaba, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiyabang kitaniyu laung niya sin Allahu Ta'ala. Tiyabang kitaniyu sin Allahu Ta'ala. In bariman nagduruhun in iman, naghuhugut. Adapun in manga mushrikin, nagduruhun in dugal, iban iggil, iban takabbur nila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in kahimutmutan sin kissa sin Isra iban sin Mi'raj. Na mari kita pa topic ta. Kumplita ba na? Maana aku. ثانية ونص. Tayyib. In pangasubu dayn duun. Mayta' tuud himapit pa Baytul Maqdis? Mayta' himapit pa Baytul Maqdis? Mayta' wala' na diritsu dayn ha bay hi Ufakhita, harap na magtuy pa taas sin langit? Mayta' in Rasul sallallahu alayhi wasallam piyanaug pa siya ha Madyan, piyasambahayang, piyahamu in dayn didtu ha Jabal At-Tur, mayta' siya piyalabay pa Bayt Laham? Unu in sabab? In sabab, ha supaya kaingatan sin bangsa Muslimin, in hula' Bayt al-Masjidul Aqsa, in siya Baytun Muqaddas, mahalga' pa bangsa Muslimin. Mahalga'. In Masjidul Aqsa mahalga' pa Muslimin. Di' siya manjari amu in pasaran sin Muslim. Atawa kan di' niya hatihun marayaw in habal sin amu in Masjidul Aqsa. Di' niya hatihun bang nag-unu in manga manusiya' dayn duun. Unu in halga' sin Masjidul Aqsa. Subay mu kaingatan. Na, maniyu'-tiyu' dayn ha manga kahalgaan sin Masjidul Aqsa. In Masjidul Aqsa, manga ummat Islam, amuna unu in panagnaan qibla sin Muslimin. Umbul hambuuk hisulat mu, panagnaan qibla sin Muslim. Bat kaw maingat manuysuy. Bukun kaw kimita' sadja habal sin Yahud nagkuwan biha ini. Ingata, in Masjidul Aqsa, wala' pa kitaniyu nagkikibla pa Masjidul Haram ha Makkah, 16 atawa 17 bulan in piyagkiblahan sin Muslimin nakauna, amuna in Masjidul Aqsa. Naam. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. قد نرى تقلب وجهك. Sabunnal tuud kaingatan namu' in amu in pagtumbang-balik sin amu in pangatud mu pataas sin langit. Ubus kaw humangad dumumul. Na, biya' sin sakaula-ula awn kabayaan mu awn amu in biya' manga sukat mu pa Tuhan Rabbul Alamin. Amu na in bayaan niya mapinda na in qibla dayn ha Masjidul Aqsa harap mari pa Masjid Al-Haram ha Makkah. Na pagka laung sin Rasul Allah subhanahu wa ta'ala, parman sin Allah ta'ala, mabaya' kaw sin amu in mapinda madtu, فلنولينك قبلة ترضاها. Pallingun namu' da in qiblat madtu pa tampat amu in kabayaan mu, amu na in napinda na puas 16 atawa 17 bulan, dayng ha kapagqibla pa Masjidul Aqsa, amu na in piyalling na sin Mahasuchi Allahu Ta'ala in qibla, harap na mari pa Masjidul Haram. Panagnaan. Isulat mu yadtu panagnaan qibla sin Muslimin. In Masjidul Aqsa. Ha supaya kaingatan mu in yaun mahalga', involve kitaniyu katan dayn duun ha issue yaun. In parakala' pag-Isra iban pag-Mi'raj, piyaharap madtu. In pag-Isra, piyatudju madtu. Parman sin Allahu Ta'ala, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. Mahasuchi in Tuhan nagpapanaw ha ipun niya sin dum, dayng ha Masjidil Haram, harap madtu pa Masjidul Aqsa, التي باركنا حوله, amu in hula' piyapagbarakat namu' in pasisil katilibut niya. Subhanallah. Ngiyanan tiyubad ha lawm sin Qur'an in tampat yaun mabarakat. Laung sin Imamul Qurtubi rahimahullah, in pagiyanun laung niya barakat dayn di na, narani in duwa parakala', barakat ha pag-agama iban barakat laung niya ha dunya. Mayta'? Sabab in Ardul Muqaddasah, in hula' Sham, hula' sin kanabihan, hula' sin manga karasulan, hula' sin amu in kagusuran sin kanabihan dayn duun gimuwa', iban sin barakat dunya, mataud amu in bungang kahuy, in daginis piyaguwa' sin Allahu Ta'ala dayn duun. Awn katumtuman ku kissa. Sung ku mag-lecture hambuuk tampat. Nasabbut ku man in aku dayn aku ha hula' Sham nakapangadji'. Ha hula' mabarakat. In iyasubu kāku' unu laung niya in dalil mu mayta' mabarakat in hula' Sham. Uy na laung ku, dugaing sin. Amura laung niya in kaingatan namu' mabarakat Makkah iban Madinah. In Sham laung niya wayruun kaingatan namu' dalil. Na in dalil amu in nasabbut taniyu panagnaan. Na bang siya lumag pa dalil hambuuk, yari awn pa ayat sabbutun ku kaniya. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. Ngiyanan sin Allahu Ta'ala in hula' yaun ard muqaddasah, divine place, mabarakat. Allah. Ha kaibanan ayat sin Allahu Ta'ala. Ha waktu kita siyuysuyan sin Allahu Ta'ala, in hula' Sham, hula' piyaglainan sin Nabi Lut, parman sin Allahu Ta'ala, ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها. Liyappas namu' hi Ibrahim iban sin anakun niya hi Lut, dayng ha amuin manga tau mangi' ha Iraq, piyakaun namu' sila pa tampat mabarakat, amuna in hula' Sham. Ha kaibanan ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyubad in hula' yaun hula' mabarakat. Parman sin Allahu Ta'ala, وأورثنا الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. Dihil namu' pa manga manusiya' amuin bakas biyababa'-baba', amuin hihina' hi Fir'aun, amuna in manga Yahud, dihil namu' kanila in hula' mabarakat, amuna in hula' Sham. Ha kaibanan ayat sin Allahu Ta'ala, ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها. Dihil namu' kan Sulaiman in amu in kawasa, dayn duun siya ha hula' piyagbarakat namu'. Mataud ayat ha lawm sin Qur'an, in hula' Sham mabarakat. In hula' Al-Masjidul Aqsa hula' mabarakat. Ha kaibanan ayat sin Allahu Ta'ala, وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة. Allahu Akbar. In hula' Sham, in barakat niya, piyapayungan siya sin manga malaikat. Piyapayungan siya sin pikpik sin manga malaikat. Piyaparihala' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in hula' Sham. In Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda hadith. In sabda niya, يا طوبى للشام، يا طوبى للشام، يا طوبى للشام. Wayruun dumayaw dayn ha hula' Sham, marayaw in hula' Sham, nakatu biya' likan. Laung sin manga sahaba, mayta' yadtu ya Rasulullah? Unu in biya' manga barakat iban sin dayaw sin hula' Sham? قال: تلك ملائكة الله باسطو أجنحتها على الشام. Sabab laung niya in manga malaikat, biyubuklad nila in pikpik nila, piyapayungan in hula' Sham, piyaparihala'. In hula' Sham, in Ardul Muqaddasah, in Masjidul Aqsa, nasabbut ha kaibanan hadith, in makasambahayang dayn duun, piyapangayuan sin Nabi Sulaiman, ampunun sin Allahu Ta'ala in pardusahan niya, bang siya makasambahayang karna' sin Allah, magbing siya muwi' pa hula' niya, biya' siya sin pabiyugsak pa sikan hi ina' niya. Unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? Nasabbut hadith. In Nabi Sulaiman alayhi salam لما فرغ من بناء المسجد. Naubus niya man biyangun in Masjidul Aqsa. Dimuwaa, tu in duwaa sin Nabi Sulaiman, ha sabbut hadith. In panagnaan duwaa niya, bang man siya dihilan sin Allahu Ta'ala حكما يصادف حكم الله. Anugarahan siya sin Allahu Ta'ala amu in ingat maghukum, amu in bang siya humukum mag-atap iban sin hukuman sin Allahu Ta'ala. Isa. In hikaruwa, وملكا لا ينبغي لأحد من بعده. Dihilan siya kawasa, amu in wayruun na maka amu in karihilan biya' sin kawasa niya mapuas dayn kaniya. Bat in Nabi Sulaiman sambil in amu in bichara sin amu in manga sanam kahatihan niya. In jin, in manusiya', piyaparintahan niya katan. Bang lumabay in jin amu in Nabi Sulaiman alayhi salam, in manuk-manuk humundung, dumungug iban tumasbih. Subhanallah. Piyangayu' niya yadtu. In hikatu piyangayu' sin Nabi Sulaiman alayhi salam, ألا يأتي هذا المسجد أحد لا يريد إلا الصلاة فيه إلا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أو كيوم ولدته أمه. Piyangayu' sin Nabi Sulaiman, wayruun manusiya' sumambahayang pa Masjidul Aqsa. In maksud sumambahayang karna' sin Allah, bang bukun gumuwa' siya dayn duun ha masjid, biya' siya yan pabiyugsak pa sikan hi ina' niya. In sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أما اثنان فقد أوتيهما. Adapun in duwa panagnaan piyangayu' niya tiyukbal kaniya. وأرجو أن يعطى الثالثة. Mura-murahan sambil in hikatu siyukat niya, granted da isab dihil kaniya sin Allahu Ta'ala. In Baytul Maqdis, panagnaan qibla sin Muslimin. In Baytul Maqdis, tampat mabarakat biya' sin nasabbut natu'. In makasambahayang dayn duun, gumuwa' siya biya' siya sin ampa-ampa, piyag-anak hi ina' niya. In halga' sin Masjidul Aqsa, iban tu masjid ini, di' manjari in Muslim tumulak, maksud mag-ibadat iban magsambahayang, bang bukun pa tu ra masjid ini. Tu ra. Di' kaw manjari amu in pukungun mu in, amu in pamutus mu, tulakun mu in hambuuk masjid mag-ibadat. Maksud mu tuud mag-ibadat kaw dayn duun, bang bukun pa tu masjid da ini. Unu in masjid yan? Masjidul Haram ha Makkah, Masjid sin Rasulullah ha Madinah, iban sin Masjid Al-Aqsa ha Filistin. In sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Di' manjari amu in pukungun in pamutus tumulak in manusiya' mag-ibadat, magsambahayang, bang bukun pa tu masjid da ini. Masjid ha Makkah, masjid ha Madinah, iban sin Masjid Al-Aqsa ha Filistin. In bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha hadith, ha tungud sin kalagguan sin karayawan mahasil ta bang kita simambahayang dayn duun, nasabbut ha hadith, الصلاة في المسجد ب100,000 صلاة. Bang kaw nakasambahayang ha Masjidul Haram ha Makkah, in hambuuk sambahayang mu, biya' da kaw nakasambahayang 100,000 sambahayang. In ha masjid sin Madinah, bang kaw nakasambahayang, والصلاة بمسجدي ب1,000 صلاة, biya' da kaw nakasambahayang 1,000 sambahayang. والصلاة في بيت المقدس ب500 صلاة. Bang kaw isab nakasambahayang ha Masjidul Aqsa ha Filistin, biya' da kaw nakasambahayang 500 sambahayang ha dugaing masjid. Hangkan da, involved kaw ha masjid yan. Subay kaw makahati, marayaw in panghati mu sin amu in hula' yaun. Di' mu manjari haman-hamanun. Hibugit mu. Wayruun amura in kaingatan mu Makkah iban sin Madinah, di'. Bang kaw dulan sin Allahu Ta'ala, awn piluwang makasud kaw madtu, kadtu kaw sambahayang kaw. Bi'idhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sabab masjid mu yaun. Masjid yan sin Rasulullah. Panagnaan qibla mu yan. Amu in piyag-Isra'an sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in Masjidul Aqsa. Hangkan da tuyuan sin kaibanan lungguun, ha supaya maig dayn ha bangsa Muslimin. Na, mura-murahan, biya' dagbus, himaba-haba na in suku' ku. Naam, lagi' yari na laung ta in guru taniyu, yan tatagad-tagaran insya Allah Ta'ala. Ipusan ku, ha lapal kabtangan. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. In hal sin parakala' sin Isra wal Mi'raj. Sakahaba' tahun in Darul Ifta magmuhut-muhut, magpatumtum ha ummat sin parakala' jimatu salaggu'-laggu' kahurmatan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha Nabi niya junjungan sallallahu alayhi wasallam. Sumagawa' in dagan sin jimatu salsila ha Rasul sallallahu alayhi wasallam ha pag-Isra iban pag-Mi'raj niya. Mataud makawa' taniyu hikmat, pamintangan, pangadjian iban durungdungan. Mahinang taniyu matakaddam ha kabuhi' taniyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari in parakala' pag-Isra iban pag-Mi'raj. Pagka sakahaba' tahun nararagay-ray siya sin manga kaguruhan, makahati, magpatumtum katu'. Maray di' na kagunahan sin katan guru, amuin makalingkud pa unahan biya' ini, dagay-dayun isab magbalik. Bang bihadtu in guwa' niya, mabiya' kita sin kalangan hibana' kulapan. Nanakaw katilapan, katilapan sin sina', tiyakaw hibana', hibana' kulapan, nanakaw katilapan. Wayruun katabtaban niya. Oh, didtu na sadja magbingbing, magbingbing. Hibana' kulapan, nanakaw katilapan, katilapan sin sina', tiyakaw hibana', hibana' kulapan, nanakaw sampay. Wayruun, di', bang upama kun manga nagtigi agung, wayruun lubaran niya. Sumagawa' in mahalga' di ha ini katu'taniyu, bang kitaniyu makarungug sin salsila, sin Isra iban sin pag-Mi'raj, sin Rasul taniyu junjungan sallallahu alayhi wasallam. Asubuhun taniyu in baran taniyu, unu baha' in makawa' ku paidda. Bang ku yaun kaingatan na atawa karungugan, unu in makawa' ku hikmat, unu in makawa' ku pamintangan. Bukun salsila biya' kata-kata sadja madtu. Na manjari, nasabbut hi Ustaz kaina, in kahalgaan sin pag-Isra sin Rasul sallallahu alayhi wasallam harap pa Baital Maqdis. Sabab in parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, matarrang ha Suratul Isra, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Dayn ha Masjidil Haram, harap pa Masjidil Aqsa. In magtuy sumaygpat pangasubu, pa lawm sin utuk ta. Mayta' piyapagbibichara ra sin guru taniyu kaina. Mayta' sin Allah subhanahu wa ta'ala piyalatun na harap madtu pa Baital Maqdis, wala' pa piyatuy bang muhut in gawi sin Allah subhanahu wa ta'ala, magmulliya ha ipun niya, dahun madtu pa Sidratul Muntaha, in Nabi niya junjungan sallallahu alayhi wasallam. Hurmatun didtu. Mayta' wala' pa piyatuy dayn ha Makkatul Mukarramah? Mayta'? Sabab yadtu didtu in hagdan, yadtu didtu in lawang, wayruun lawang dayn di kapalabayan ha Makkatul Mukarramah? Di'. Bukun amu yadtu in maksud. Sumagawa', in maksud, kakausan sin Allah subhanahu wa ta'ala, patuyun dayn ha Makkatul Mukarramah, harap madtu pa Baital Ma'mur, sampay pa Sidratul Muntaha, bulagtasun sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in pitung lapis langit. Sampay siya rumagpak pa Sidratul Muntaha. Misan siya di' lumatun madtu pa Baital Maqdis. Adapun, in amuin manga sila mag-iyan laung niya, in hagdan mabuntul, wayruun pagbiklu'-biklu' yadtu ha Masjidil Aqsa, bukun in yadtu bunnal. Damikkiyan awn magbayta', laung niya in Masjidil Aqsa, masuuk siya pa taas langit, 18 mail dayn sin Makkah. Hisiyu in nagbayta' 18 mail in piyagbiddaan, mayta' nasukud na in layu' sin dunya harap pa langit? Way nakasusukud. Maunu in layu' sin panagnaan langit yaun harap mari pa babaw sin gumi makabayta' laung niya 18 mail in layu' masuuk in yadtu. Iban, hikaisa, hikaruwa niya. Mayta' awn piyagbiddaan ha kusug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin layu' iban suuk? Way piyagbiddaan ha kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa', in maksud dakula' hangkan sin Rasul, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, piyalatun na dayn ha Makkatal Mukarramah, harap madtu pa Baytal Maqdis. Muna-muna, biya' sin biyayta' hi Ustadz kaina. In Baytal Maqdis, kiyaiingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw susungun, pagmanjaan sin satru' salaggu'-laggu' sin ummat Islam. Kiyaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn di ha ini, piyalatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Rasul niya, kakasi niya hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, harap pa Baytal Maqdis. Ha supaya salama-lama masabbut sakahaba' dumatung in biya' sin adlaw ini. Katumtuman sin ummat Islam hangkababaw dunya. Sin in Baytal Maqdis di' makajari puhaun sin ummat Islam, kunu' waktu pagmanjaan sin hisiyu-siyu na, makapababaan sin hukuman sin hisiyu-siyu na tumpukan. Puas sin ummat Islam subay nila hipagmahi, sabab in yaun Masjidil Aqsa. Piyag-Israan sin Nabi junjungan sallallahu alayhi wasallam. Yadtu isa. Subay yadtu bandingun iban pandangun marayaw sin ummat Islam, ha supaya nila di' kalupahan in Baytal Maqdis. Hikaruwa, hangkan piyapag-Isra dayn ha Makkatul Mukarramah muna, harap madtu pa Masjidil Aqsa. Ha supaya kiyaingatan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in kabugat sin manusiya' ha lawm Makkah. Lagi' luba' na, yan pa ha panagnaan lambang in panawag-tawag pa agama Islam sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mataud in namamayluhi kaniya. Mataud in di' tumayma' kaniya. Sarta' in pagngānan bihadtu mu'jizat, ngānan ta na mu'jizat, bunnal laung sin manga ulama, bukun siya mu'jizat. Sumagawa' in ini makrumah, hāti niya pangmulliyahi sin Allahu Ta'ala ha Nabi niya. Sabab in pagngānan mu'jizat, ha supaya kahātihan, in hāti sin mu'jizat, bang awn tau piyakita' mu sin kawasa yan atawa jumatu yan, amu in nakabidda' dayn ha kabiyaksahan sin manusiya', ha supaya siya magkahagad, nahinang kaw isab sin biha ini. Bang kaw di' magkahagad, nahinang kaw kunu' sin hinang ku ini. Bihadtu sa yan. Hangkan in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala salaggu'-laggu' mu'jizat in Qur'an, naabut iyan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyagnaan laung niya, "Fa'tu, hinang kamu biya' sin Qur'an yan." Na di' da sila makahinang. Hinang kamu biya' hambuuk sura. Di' da makahinang. Hinang kamu hambuuk ayat biya' sin Qur'an. Hāti niya awn pag-atubang. Pagka ini ini, way pag-atubang. Wayruun iyan laung niya na, bang kamu di' magkahagad, pag-Isra kaw kunu' isab. Way. So, in ngān niya, makrumah, bukun siya mu'jizat, laung sin manga ulama. Ya, parakala' nila in yadtu. Pagka kiyaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maabut in Nabi sallallahu alayhi wasallam mamayta' ha manga Quraysh pagdatung niya. Mataud in di' magkahagad, mataud in manghimuting ha Nabi sallallahu alayhi wasallam, ampa ha bayta' sin magsasalsila, sampay amu in manga sila taga huka'-huka' pa in pagparachaya nila ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pagbayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, nag-ig dayn ha agama Islam, nagmurtad in kaibanan. Na, amu na laung ini pamayta' niya katu', amun biya' manga makainu-inu, wayruun kasabunnalan niya. So, pagka bihadtu, in kiyaingatan sin Allahu Ta'ala jumatu ha manusiya', piyapag-Isra madtu pa Masjidil Aqsa, ha supaya Awn hikabayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, unu in kita' niya ha utan sin Makkah, iban sin Masjidil Aqsa, iban sin unu in sung dumatung pa Makkah, dayn ha Masjidil Aqsa. Katumtuman niyu. Hangkan na iyan siya, kissa sin Ustadz kaina. Hangkan na iyan siya sin manga mushrikin. Bang kaw laung niya nakakadtu. Paragbusa kunu' kamu, patta kamu, sipata kamu in Masjidil Aqsa. Bang biya' diin in dagbus niya. Ampa kiyaiingatan nila hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala' siya nakagiik hula' Masjidil Aqsa. Way. Dayn tagna'. Wala'. Hangkan na tuud iyan nila, na bang kaw mattan nakadtu, nag-Isra. Paragbusa kunu' kamu. Hangkan na, naabut man sipat siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kanila. Hambuuk-hambuuk. Biyayta' sin guru ta kaina. In katan-katan yadtu manunjuki sin in mattan in Rasul nakakadtu. Iban sin manga unta' ha utan amuin sung na magdaratung-datung. Mawn pa Makkatul Mukarramah magbalik. Pagkita' nila, unu in biyayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, yaun na. Amuna, wala' nagsima' iban sin bayta' sin Nabi ta junjungan sallallahu alayhi wasallam. Na bang sawpama mattan kahatihan nila na, maparuk marayaw bat bunnal. In biyayta' sin Nabi, sin in siya nakapag-Isra, in nakapag-Mi'raj siya, maluhay na hatihun, sabab misan in nakapag-Isra, kiyabayta' niya na. Sin way siya nakakadtu. Dayn tagna' ha kaingatan sin manga Quraysh. Sa' tatkala nag-Isra siya, kiyabayta' niya in katan-katan. Na bang yadtu nagmiyuntul, nanukin-tukin, dayn ha Makkatul Mukarramah. Harap madtu pa pitung lapis langit, sampay di magpak pa Sidratil Muntaha. Misan siya mamayta', awn laung niya bituun biya' ini, awn biya' ini, awn biya' ini ha utan sin langit iban sin lupa'. Di' kakitaan sin manga Quraysh, sa' mahunit kanila magkahagad. Sabab di' nila ra kakitaan na. Pagka in ha utan sin Makkah iban sin Masjidil Aqsa, kakitaan, kasakupan. Hangkan na pagbayta' niya sin Baital Maqdis, laung niya biya' ini in sipat niya, biya' ini in dagbus niya, ini in taud sin lawang niya, ini in hag niya. Nagyatu rin hadja sila, bunnal laung in bayta' niya. Yadtu in manga makawa' ta pamintangan, pangadji', mahita' in Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyakadtu na dayn ha Masjidil Haram, harap pa Masjidil Aqsa. Marayaw kiyasalsila ra katu'taniyu sin kaguruhan, in bayta' nila katu', pagdatung laung niya pa Masjidil Aqsa, nagsambahayang didtu iban sin kanabi-nabihan nag-imam in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amuna sadja di ha ini, awn namayta' bukun pagdatung, sa' pagbalik, pagbalik dayn ha pagmi'rajan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In sabab, kiyawa' nila piyamandugahan dayn ha amuin dagan sin bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amuin laung niya pag-angkat namu' iban sin Jibril, pag-abut pa langit panagnaan, simalam in Jibril, iyasubu sin manga tunggu' sin langit panagnaan, hisiyu yan, laung niya Jibril, hisiyu in iban mu, hi Muhammad. Piyasud. Nagbak iban sin Adam. In Nabi sallallahu alayhi wasallam nangasubu ha Jibril, taymanghud ku Jibril, hisiyu yaun? Biyaytaan siya, hi ama' mu Adam, kadtu kaw salam kaniya. Amu yadtu in kissa. Hikaruwa, sakat pa hikaruwa, didtu in Isa iban sin Yahya. Pagsakat bihadtu ra. Kimu ku simalam baytaan hi Muhammad. Nangasubu in Muhammad. Hisiyu sila yaun karuwa? Hi Isa iban hi Yahya. Salam kaw kanila duwa. Bihadtu na sadja, pag hikatu in Yusuf alayhi salam damikkiyan. Hisiyu yaun? Laung niya, taymanghud mu hi Yusuf. In hikaupat hi Idris damikkiyan. Nangasubu na, hisiyu yaun? Laung niya hi Idris. Hikalima laung niya hi Harun. In yaun. In hikaunum hi Musa, sabab nangasubu in Nabi sallallahu, hisiyu yaun? In hikapitu hi Ibrahim alayhi salam. Laung niya hisiyu yaun? Ama' mu hi Ibrahim alayhi salam. Bang sawpama sila nakapagjamaa di ha Masjidil Aqsa, ha wala' pa siya nag-Mi'raj pataas. Mayta' siya mangasubu pa sin kakilahan niya na? Amu isab yadtu ini. Hangkan laung nila, in kan nakapagjamaa, nakapagsambahayang, subay balik na. Ampa nakapagjamaa, sabab in tanda' niya, wala' sila nakapagjamaa sin di ha baba', sabab di' niya misan pa kakilahan in manga kanabi-nabihan, amu in piyaglanggal niya didtu ha taas langit, panagnaan in Adam, in hikaruwa in Isa iban sin Yahya, in hikatu Yusuf, in hikaupat Idris, in hikalima Harun, in hikaunum Musa, in hikapitu Ibrahim alayhi salam. Hangkan laung nila, nagsambahayang in Nabi sallallahu alayhi wasallam iban sin kanabi-nabihan, subay na nakabalik in Nabi dayn ha pagmi'rajan. Hangkan nag-imam kaniya pangilahi, muna-muna pa mayta' katumtuman niyu, tagna' taniyu nagpangadji' sin sira, sin in agama Islam biyaytaan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuna in agama diyara sin kanabi-nabihan katan. Kaisa, hikaruwa niya pangilahi sin kanabi-nabihan, sabab kiyaiingatan nila katan, in Nabi kahinapusan, hipara sin Allah subhanahu wa ta'ala, hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kiyaingatan nila yan. Katan. Manjari, kariun ta in, amu in paggaban sin Nabi sallallahu alayhi wasallam pataas langit. Panagnaan in Adam, in hikaruwa niya Isa iban sin Yahya, hikatu Yusuf, sampay pa Ibrahim alayhi salam. Unu in hikmat didtu? Laung sin kaibanan, wayruun da ba laung niya hikmat, gaid na sadja bihadtu ini tartiban. Kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa' awn dayn ha manga kaibanan, laung nila, hangkan muna-muna hataud sin kanabi-nabihan, hataud sin kanabi-nabihan katan, amura yadtu in piyakita' kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala ha pitung lapis langit, Adam, Isa iban Yahya, Yusuf, Idris, Harun, Musa, iban sin Ibrahim. Walu. Ha lawm sin pitu pangkat langit, walu kanabi-nabihan. Laung nila in hikmat didtu hadtu, sabab in amu in walu nasabbut yadtu, awn piyagsawhan nila iban sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn piyagsawhan, ha amu in dagan sin kabuhi' nila, lugay nila nanawag-tawag pa agama Islam. In piyagsawhan niya iban sin Adam alayhi salam, in Adam, nakaig siya dayn ha amu in inasil piyagpapanjarihan kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala. In Rasul sallallahu alayhi wasallam in hula' amu in piyag-anakan kaniya ha Makkatul Mukarramah, naduwi siya dayn ha Makkatul Mukarramah, diyuwi siya sin manga Quraysh, harap madtu pa Madinatul Munawwara nakapaghijra. In piyagsawhan nila didtu hadtu amu in bugat ha manusiya', amu in maruy kaw sin tau, atawa makaig kaw, kiyalunggusan, sabab sin kahalan, kiyalunggusan kaw makaig kaw dayn ha amu in hula' kiyapag-anakan kaymu. In piyagsawhan niya iban sin Isa, iban sin Yahya, makananam in Nabi sallallahu alayhi wasallam kajaruhakaan landu' dayn ha manga Yahud. Biya' sin hinang sin manga Yahud kan Isa iban kan Yahya alayhimassalam, bihadtu damikkiyan hinangun sin manga Yahud kan Muhammad sallallahu alayhi wasallam bang maabut in siya manawag-tawag pa agama Islam. Biyayta' yadtu sin manga makajari biya' pilasat-pilasatun ta, makajari bunnal sumagawa' kiyawa' nila sadja hikmat mayta' amu yadtu in manga kanabi-nabihan. Ha taud sin kanabi-nabihan, piyara sin Allah subhanahu wa ta'ala mari pa bangsa manusiya', dayn tagna'. In Yusuf alayhi salam, laung nila sabab in manga ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam makakug sa ini. Sabab in Yusuf alayhi salam, amuna in salingkat-lingkat manusiya' nabi piyara sin Allah subhanahu wa ta'ala, mari pa babaw sin gumi. In tanda' niya, nagkaulap in kabuktunan iban sin kagulamayan sin manga kababaihan. Ha waktu sin Yusuf amu in limabay na, bat iyumpanan sin Julayha, laring hipagdip. Bihayan in manga kababaihan, pagka biya' na uwag-uwag na siya, kiyaluman niya na pagkahi niya babai, laung sin kababaihan. Way isab laung niya biya' makabiyas na. Tau ha lawm sin bay niya. Atikatun niya ini hinangun sin biha ini di' mapatut. Na laung sin ini Julayha, dumatung da in adlaw. In bay niya in kababaihan tiyaabbit magkaun-kaun ha bay niya. Pag'ubus ampa iyumpanan hambuuk-hambuuk laring. In piyapag-serve, piyapaghaddam, iyumpanan man laring amun ganta' magdip na bang awn diripun. Laung niya kan Yusuf, nakadtu kaw laung niya, serve sila. Dahi pagkaun, dahi ini. Amu in nagdara in Yusuf sin manga pagkaun, maglibut-libut biyan, magduwal kanila, nagnganganga in kababaihan biyan madtu kan Yusuf. Nahilap na in manga gulamay lima, na amu na sa laung sin Julayha. Hangkan na aku nagyan kaniyu. Tuud niyu sa na aku pagbiyas-biyasun bihan, na in kamu yan. Na amu yan in sabab mayta' aku imingin kaniya. Sabab sin dagbus niya. Na, in piyagsawan sin ummati Muhammad iban hi Yusuf alayhi salam, ha adlaw mahuli in bayta', in dagbus sin manusiya' dayn ha ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang sila sin Allah subhanahu wa ta'ala pasurun surga', biya' dagbus hi Yusuf alayhi salam. Timangi si Papung yadtu sin kug. Timangi sin kug. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, hansam pa kaw dayn kanila. Insya Allah. Iban in kamu yan singud niyu kahapun-kahapun hadja kamu piyag-anak. Bang kitaniyu nag-abut, di' sa kamu isab yan makawin kamu. In piyagsawhan iban sin Idris, sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hangkan hambuuk dayng ha walu na piyapagbak didtu ha Nabi sallallahu alayhi wasallam ha pangkat hikaupat. Sabab in Idris alayhi salam, iyangkat sin Allah subhanahu wa ta'ala in darajat niya. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, sataas-taas darajat, dihil kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang ha amun manusiya' piyapanjari niya ra. Kalu kaw imiyan laung mu, na bukun sadtu mataas tuud, sabab pangkat hikaupat. Ha bangsa Arab, ha bahasa sin Arab, bang kaw nakabutang pagitungan, ikaw in sataas-taas darajat. Ha antara' sin pitu. Umbul. In umbul hikaupat in gitungan, ha? Umbul hikaupat in gitungan. Idris alayhi salam. In Harun damikkiyan. In Musa damikkiyan. Amuna yadtu in nagbing-bing in Rasul sallallahu alayhi wasallam harap mawn kan Musa, ha antara' niya iban sin Tuhan Rabbul Alamin. Pasababan sin nawajib in sambahayang. Dayn di ha ini, in makawa' ta muna-muna pangadjiun atawa pangadjian, pamintangan, amu in didtu ha Sidratil Muntaha, di' na aku magdagayray sin yadtu katan, lumaksu na kita mari, ha upu' na in waktu. Piyawajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in sambahayang. Hangkan na, kayman in panagnaan. Paglabay niya kan Musa, naunu ra in lutu' nararam. Laung niya, "Wiyajib kāku' iban ha ummat ku in kayman sambahayang." "Balik kaw," laung sin Musa, "pangayuan pa Tuhan mu, papakui, sabab kiyasulayan ku na ha ummat ku, kiyabugatan sila landu'." Kiyuan 10, pagbalik, laung niya, "Kiyuan 10." Laung niya, "Balik pa kaw, kiyuan 10, balik pa kaw, kiyuan 10, balik pa kaw, kiyuan 10, balik pa kaw, kiyuan lima, lima ra kuman, balik pa kaw." Sabda sin Nabi junjungan sallallahu alayhi wasallam, "Maluman na tuud aku," laung niya, "ha Tuhan ku, sumagawa' taymaun ku na magrida na aku." Nanaug in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Amuna yan in wiyajib ku ha manga ipun ku. Sumagawa' in dagbusan sin lima, in pahala' sin lima, amura in kayman." Rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Nabi niya sallallahu alayhi wasallam iban ha ummat niya. Hangkan na di' makainu-inu in Imam Malik radiyallahu anhu. Ha waktu nagbutang siya panagnaan bab sin sambahayang, wala' niya biyutang laung niya awqatus salah. Sa' biyutang wuqutus salah. Sabab in duwa in pagngānan ha bahasa Arab, sila ini in mahangpas mag-inarab. Awn jama' taksir, awn jam'u qillah. Jam'u kathra, iban sin jam'u qillah. In waqt bahasa Arab, waktu. In plural niya, awqat. Sa' jam'u qillah. Bang siya hinang wuqut, mahinang siya jam'u kathra. Hati niya mataud-taud. Plural sa' mataud-taud. Laung nila, hangkan bihadtu put man lima ra, bukun mataud-taud. Magtagna' in jam'u kathra dayn ha siyam pa lumabi. In sambahayang lima ra, mayta' hinang in sakaula-ula, labi dayn ha siyam. Sabab laung sin manga magsasara sin kitab sin Imam Malik, laung niya in wuqut, jam'u kathra, hati niya jama' mataud-taud, labi dayn sin siyam. Sabab karna' in iyatud nila amu in laggu' sin pahala' sin lima waktu. Amu yadtu in halga' sin sambahayang di katu', wala' piyawajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di ha babaw sin gumi, piyara in katan-katan wajib hihinangun. In pagpuasa di ha babaw sin gumi, in paghajji piyakita' katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in katan pagsarakka, in katan hinang marayaw di ha babaw sin dunya, piyawajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' in sambahayang, wala' wiyajib di sumagawa' piyakadtu in Nabi sallallahu alayhi wasallam, didtu piyawajib. Bang kaw naghihinang ha parinta, manga elected officials, barangay captain na ka, atawa municipal councilor, atawa barangay councilor, bang kaw awn hiparā kaymu memo sin mayul, na wajib hinangun mu. Sumagawa', bang kaw iyan sin mayul, kari kaw pa upis, kari kaw pa upis, awn hibayta' ku kaymu. Tanda' sin in hibayta' yan kaymu sin mayul labi mahalga' dayn sin amu in piyarahan sadja kaw memo. Hangkan na, dayn di ha ini nabilang in sambahayang hagpasuk sin agama. Hisiyu-siyu in timinggal sin sambahayang, biya' niya ra liyungsad in agama niya. Amu yadtu in manga magkakawa' taniyu. Faida, insya Allah subhanahu wa ta'ala, kabaugbugan taniyu, ha supaya di' maluppas in pagkari taniyu, iban pag ini lugtu' taniyu, dumungug ha manga kaulamaan. Bukun ha supaya sadja makarungug biya' malami pagkissa, sumagawa' makakawa' kitaniyu pamintangan. Paragbusun taniyu ha ginhawa-baran taniyu, ampa taniyu hipamandu' ha manga kaaw-anakan taniyu. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Katu' na pa mualliq. Minu ra yan? Alhamdulillah. Mataud ilmu' nakawa' natu'. Allah. Sambil pa adlaw ini, alhamdulillah, mura-murahan na piyapagbarakatan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sarta' enjoy natu'. Ini yadtu, insya Allah, amu in mahinang natu' pangadjian, pagginhawa-baran natu', iban pa manga anak asawa sin kitaniyu katan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mamarahi na in yadtu. Insya Allah, didtu timugtug in muhadara sin pagkissa sin Isra wal Mi'raj in hapun ini. Alhamdulillah, na duwaahan natu' na. Baik. Amin. Mayta' kitaniyu barakat. Tuhan taniyu Rabbul Alamin, mura-murahan in katan pakaradjaan na hasil. Amin. Ya Rabb. Ini, naman piyapagbarakatan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك الذاكرين ولنعمائك الشاكرين وعلى قضائك وبلائك وقضائك من الصابرين، من الحلال مرزوقين وعن الحرام معصومين، وفي الجنان نائمين، وعلى النيران باكرين، وإلى وجهك ووجه نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب الناظرين. متمكنين رب الله إليك مردا جميلا، ولا تجعل علينا بالشيطان على سائر الصلاة وعند الممات ولا قبله ولا بعده خيرا ولا سبيلا. آمين. اجعل اللهم ثواب